A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak malam nyoe keumbali lé geutanyoe talanjutkan pengajian nyang ka trép tertunda dengan lôn, tetapi na neusambong setiap malam Jumat oleh gurée geutanyoe, Gurée Tiulée Glé. Cuman bak malam nyoe taci cuba baca keumbali seala kadar ngon ukuran nyaman diri geutanyoe bak taduek, bak tasimak, karena tujuan geutanyoe taék beuet setiap malam Jumat ataupun bak malam-malam laén, ngat roh geutanyoe ureuëng nyang udeb agama Allah. Sabab meunyo kon ngon beuet, hana cara untuk tapeutheun Islam ataupun tapeutheun agama. Sehingga geularang geutanyoe han geubi peuna peulaén nyang seulaén, jawaban nyang seulaén daripada rencana menghidupkan agama Allah, apapun itu. Dikarenakan neupeugah lé gurée-gurée geutanyoe, di para wali-wali Allah, para ulama-ulama, sesungguhnya Islam itu tidak akan bertahan lama. Ya ibna Adam, la yazalu dinuka. Tidak akan pernah, wahai manusia, wahai aneuk Adam, han akan kejadian bak diri gata senantiasa, artinya sabe-sabe, agama nyang na bak geutanyoe selalu han aman, bahkan terkadang-kadang berani manusia menyalahkan agama. Nyoe lagée nyang kana lawét-lawét nyoe. Meunyoe beurôh jih na cit ata nyan, tapi hana deuh, karena hana geuteupat peuleumah lé ureuëng. Seulama na media nyoe, media nyang ka lumrah dimiliki lé semua kalangan, akhirnya bermacam-macam protes daripada ureuëng nyang memang gobnyan hana galak geuh keu agama, hana sayang geuh keu agama, sehingga geuteupat lampiaskan kekecewaan. Seubeutôi jih ata nyan ka awai. Buktinya na lam kitab, lagée nyang tabaca tanyoe, dalam kitab awai, kitab-kitab tasawuf ka lheueh neupeugah di ateueh pertanyaan daripada para manusia nyang udeb bak watée nyan. Sehingga lé ureuëng nyang tanyong, pakon agama nyoe han seunang tanyoe, hana aman, hana mangat geutanyoe deungon agama nyang kana nyoe. Padahai janji Allah Taala lam Quran nyang ka neupeugah lé Rasulullah, Islam adalah agama yang mendatangkan keberkahan. Agama yang dapat memberikan kedamaian. Tetapi kejadian jih hana. Neujaweueb treuk, "Wahai manusia, sesungguhnya senantiasalah agamamu itu akan selalu tersalahkan. Agama tergoyangkan." Pakon sabab hana aman agama? Iza kana fi qalbika bihubbid dunya muta'alliqan. Kalau seandainya hatimu sudah tidak bisa lagi dipisahkan dengan cinta kepada dunia, maka jawabannya agamamu akan sengsara. Ha, jawaban kalian na. Ha, lé ureuëng nyang protes-protes lawét nyoe, protes meunoe, protes meudeh, peue urusan kah? Ha, masalah desya lôn kan hana urusan ngon kah. Nyan ka awai. Mang baroe jih hana meupat tabaca. Na kitab hana tateungoh baca. Na keujadian nyang ka lheueh neutuléh dalam kitab lé geutanyoe juga, terkadang-kadang hana tateungoh bahasa. Tetapi keujadian nyang teujadi lawét-lawét nyoe dikeue mata geutanyoe, bagi ureuëng nyang susah, susah laju. Bagi ureuëng nyang bangga deungon keusalahan, memang nyan pilihan jiwai. Mai tanyoe na salah teuh di ateueh salah gob. Salah. Putra salah tanyoe hana tapeugah. Watée na ureuëng ipeusalah agama, nyan mandum teusalah. Na ureuëng i luwa geutanyoe nyoe ipeusalah agama Allah Taala. Nyoe geutanyoe nyang teungoh taék beuet nyoe na salah teuh. Salah. Lôn salah, droeneuh salah, ureuëng laén salah, mandum salah. Putra salah di tanyoe hana tapeusalah agama. Salah geutanyoe pakon han tapeugah keubeunaran nyang seubeunarnya bak ureuëng nyang ka ipeugah salah agama. Ha, hana sép peumahaman. Ha, hana sép peundekatan. Sehingga menyimpanglah kehidupan. Ha, geutanyoe udeb lam donya nyoe antara syukur dan sabar selalu saja berjalan beriringan yang tidak dapat dipisahkan. Di mana ada syukur, di situ ada sabar. Di dalam syukur na sabar, di dalam sabar na syukur. Watée ék tajalankan syukur ngon sabar nyang beutôi, meurumpoklah ridha Allah. Ha, sering lé geutanyoe, ha, tadeungoe-deungoe ataupun sering lé geutanyoe tapeugah bak ureuëng nyang jeuet tapeugah, "Neumeudoa keu lôn beuh." Ha, beu ék lôn ibadat. Neumeudoa keu lôn, ha, bék rhot dalam buet maksiat. Neumeudoa keu lôn beuna dalam ridha Allah. Nyan sama. Adak beurangkasoe geutanyoe nyan harapan. Seulama mantong na keuyakinan dalam até teuh akan tamaté tawoe bak Allah, ridha nyan pasti hawa teuh. Sabab meuhana ridha Allah Taala, hana cara lé geutanyoe untuk mendapatkan kebahagiaan. Yang jadi pertanyaan, bagaimana cara untuk mendapati ridha? Pat geupeuduek ridha nyan di Allah. Tinggai tanyoe geumita ridha. Trok bak tingkat lé Rasulullah neupeurunoe Siti Aisyah, han geubi tinggalkan doa nyang beunada jih, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Ya Allah, lôn meulakée bak Droeneuh beuneuridha lôn, ya Allah. Inni nas'aluka ridhaka, lôn lakée ridha Droeneuh keu lôn. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Dan lôn meulindong bak Droeneuh, ya Allah, bék neupeumurka lôn. Bék neupeudurhaka lôn, meunyoe neupeudurhaka lôn, ya Allah, ka teuntée lôn jeuet keu asoe nuraka. Nabi neupeurunoe tanyan keu Siti Aisyah. Ridhaka wal jannah. Ha, lakée bak Allah Taala ridha dan lakée syurga. Neubri lé Allah. Ha, nyang jeuet keu peutanyaan geutanyoe kiban cara Nabi. Ha, indang teuh geupeuduek ridha nyan di Allah. Dan geuyue meulindong geutanyoe daripada neuraka Allah, daripada marah Allah, pat geupeuduek marah nyan. Hana susah that bak tajaweueb, karena jawaban tulisan ata kana. Ridha Allah, iduek ridha fima amarah, wa sukhtullah fima naha. Nyang keunan dua macam. Ridha Allah bak ata nyang neupeurintah, marah Allah bak ata nyang neuteugah. Bék tameu'en-meu'en ngon buet nyang geutham lé Allah, hana tatujan pajan beungéh Allah. Bék takubah lé geutanyoe buet nyang neupeurintah lé Allah. Pakon? Karena lé geutanyoe juga hana tateupat. Intang teuh buet nyang geuridha lé Allah. Nyang keu keujadian-keujadian nyang tangieng lé geutanyoe ti, bacut-bacut saho. Na ureuëng sakét keu lam donya nyoe, kubra sakét keuh. Ha, bak adat hana udeb keuh lé, tapi dudoe puléh keuh. Ipok lé moto, igilho lé gajah, hana meuninggai. Dudoe rubah keuh meusireuk ngon batée, ka meuninggai. Ya, ada ureuëng geukheun, "Urai, urai gilho gajah hana meuninggai. Até ka ikab lé pacai ka meuninggai." Ha. Gohlom ajai. Ha, nyan rahasia-rahasia nyan leumah bak geutanyoe. Leumah bak geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang ka tapeuroh droe dalam ureuëng nyang beuribadat. Ha, nyoe pengajian geutanyoe mungkin malam nyoe pengajian khatam ilée siat. Ha, karena ikeue geutanyoe malam meugah. Ha, nyang ka uroe raya. Ai, uroe raya, tabeuet julom, pane na pri-pri trip-trip that. Ha, nyoe pajan tabeuet lom. Ha. Habéh uroe tasyrik beuet julom. Mang putih pri, hana peugah pri. Ha, khatam. Arti khatam, tatôb siat tasambot uroe raya. Ha, malam Jumat nyoe kadang. Ha, mi hana balek-balek malam meugah. Nah, ka tawoe gampông kadang ataupun kiban lé. Ha, oleh nyan ka uroe raya. Ha, uroe raya, uroe Sabtu ibeurah. Lheueh nyoe hom. Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Haméh, Jumat, beuet julom. Apa beuet meugah dah? Mampu ka masalah dah. Nyang masalah dah pakon. Meunyoe meunan sitan pre, ha, até hana tapeugah pre. Keupeue lagée nyan? Kita mengejar waktu. Nyoe tanyoe teungoh tameulet-let. Sama teumandum. Maka, keu pengajian geutanyoe nyang kana di likot, teuntang masalah lé geutanyoe kiban cara beusadar jiwa teuh. Ha, beu-ék taakui lé geutanyoe nyang bahwa dunia itu benar-benar la'iban wa lahwa. Ha, sehingga neupeugah bak geutanyoe nyang kana di likot ilée, teuntang masalah orang-orang yang menyesali diri terhadap apa saja yang telah dilakukan yang menyalahi dengan Rabbil Izzati, maka Nabi neupeugah, "Ma asarra min istighfarin, ma asarra man istaghfara wa in ada fil yaumi sab'ina marrah." Senantiasalah berkekalan orang-orang yang beristighfar kepada Allah, walaupun dia selalu saja berbuat dosa kepada Allah setiap harinya. Berulang kali lé geutanyoe tapeubuet salah, nyoe salah, puluhan kali dalam sehari. Tetapi Allah mencintai, yuhibbut tawwabin. Allah sangat sayang, sangat mencintai orang-orang yang bertobat. Ha. Makanya hanjeuet keu alasan bagi geutanyoe, alah, singoh tataubat, han geubri nyang meunan keujadian. Meunyoe na ureuëng beurani mengatakan, "Hari ini berbuat salah, mungkin kapan ke depan kita akan bertobat," itu bertanda até geutanyoe ka meumasalah. Hana bahaya. Nyoe ka sabe-sabe tapeugah. Karena nyan penting bagi geutanyoe. Hana bahaya teungku maté tuboh gadôh nyawöng. Nyang beutôi-beutôi meumasalah, maté até han teuingat lé keu Allah. Gadôh nyawöng talop dalam alam barzakh, bukan satu persoalan, memang nyan keuteuntuan. Allah Taala ka lheueh geuteuntukan udeb lam donya siat sapoe hana treb bak nyan woe pindah alam, berpindah kepada alam barzakh dengan cara didapati oleh kematian. Dan maté nyan geutanyoe bukan satu persoalan yang begitu besar. Sehingga geutanyoe tajak muthom, tajak pinah droe bak teumpat lé maté nyan hana mungkin. Isti'dad lil mauti qabla nuzulil mauti, nyang geuyue bak geutanyoe beuyö teuh. Meunyoe gohlom tapeugét peusiapan untuk tadapati keumatian. Nyan nyang geuyue peuyue droe. Menyalahi, seubalik daripada mempersiapkan diri didapati oleh keumatian, kiban cara tapeusiap droe untuk meurumpok ngon maté? Beuna taibadat, bék tapeubuet maksiat, beutatem taubat. Beuna lé geutanyoe dalam makrifat. Makrifat dengan ketentuan-ketentuan Allah, meunan nyang geuyue. Meunyoe lé geutanyoe hana roh teulom, hana roh teulom lam kawan ureuëng nyang mempersiapkan diri untuk menghadapi kematian, itu bertanda hatimu telah mati duluan, walaupun engkau masih punya kehidupan. Mantong meujak-jak di lam donya nyoe. Tanyoe mantong meujak-jak sagoe nyoe, mantong meujak-jak sagoe jih, rata piasan donya na roh tanyoe. Desya uroe malam hana teuingat lé. Kesalahan luar biasa, bertobat tidak pernah, itulah yang sangat berbahaya. Sedangkan maté nyan hana payah that tapeuyue droe, sabab meunyoe hana maté teuh han trok lam syeuruga. Meunyoe teukeudi hana maté lé, nyan hana meurumpok lé geutanyoe nyang seubeunarnya janji Allah. Nyang peureulée tameuseuleuah lé geutanyoe janji Allah Taala na dua macam, na janji ridha, na janji dengan sakhtah. Sukhtillah. Na ridha, na ghadab. Nyang peureulée tailah daya, beumeurumpok ridha, bék meurumpok ghadab. Sabab ikeue geutanyoe dua macam, meunyoe kon syeuruga, na neuraka. Meunyoe lé geutanyoe ka taanggab sepele deungon bah neuraka, alah meuneuraka pih. Kon-kon geutanyoe sidroe tinggai lam neuraka. Kana jih awak-awak laén sit tapeugah. Ha, tapeugah lé geutanyoe, ipeugah lé ureuëng, tanyoe tapeubuet desya, ipeugah hai ka tobat, ka tamong neuraka mai kah? Ka sama sit dua teuh. Ha, meulom pih kah peugah. Nyan haba. Nyan sama-sama reuloh. Nyang geutakuti lé para ulama, nyang geutakuti lé ureuëng-ureuëng nyang ka geubri peumahaman maklum lé Allah Taala deungon agama, ureuëng nyan cukup yö. Peue yö? Maté até sigohlom abéh nyawöng. Nyan ka teuntée keunong azab Allah. Ha, hai tem susah di tanyoe ngon desya nyang ka tapeubuet. Han gét taakui lé geutanyoe nyang bahwa kita selalu bersalah di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, kejadian yang terjadi di keue mata geutanyoe lawét nyoe, orang-orang yang berani berbuat salah tidak pernah mengakui dia itu salah. Barangkapat takalon. Bangga ureuëng deungon buet maksiat. Hai memang donya teuka akhé ka lagée nyoe, kon hana soe tapeusalah. Buet soe taneuk peusalah. Taneuk peusalah ureuëng jih, geutanyoe pih na salah teuh. Pembiaran dalam kesalahan. Tapeugah salah teuh kai kupui peubayeue buet salah. Nyan lé ureuëng nyang peubayeue nyan pih, lé gobnyan droe geubeurmasalah. Ha, tina ureuëng teumanyong-teumanyong hana teuntang jaweueb pih. Ha, na ureuëng peugah bak lôn. Bunoe geu-SMS, geu-WA. Abiah na peugah dia. Nyoe hana lôn peugah pat gampông, pat teumpat. Teukeupak lôn teuh lôn baca. Peue nyoe peue kon. Peue fitnah, peue beutôi, peue salah. Ha, tetapi lôn yue buktikan. Kalau seandainya ada pembuktian nyata bukan fitnah, nampak diam daripada kejahatan hanjeuet. Ureuëng nyang biarkan maksiat, maka dia itu maksiat. Man a'ana 'alal maksiyah fahuwa maksiat. Orang yang merestui perbuatan yang salah, dia lebih salah daripada orang yang melakukan kesalahan. Ureuëng bri teumpat keu ureuëng peubuet maksiat, ureuëng jok teumpat leubeh maksiat ngon ureuëng peubuet. Pakon meunan? Meunyoe hana teumpat nyan hai teumpat peubuet. Meunyoe ureuëng meuzina ka meuduek ganjaran dalam Islam, meunyoe teudong huköm Islam, dihadkan, dijilidkan, artinya geuseupôt. Bagi ureuëng nyang meuzina, meunurot status nyang gobnyan muoh huköm, hana ipeujak lam donya nyoe na huköm Allah Taala nyang berjalan. Meuduek padub ukuran, tapi tidak ditentukan seberapa banyak ganjaran bagi orang yang melegalkan kemaksiatan. Nyang geutuléh takzir kepada ureuëng-ureuëng nyang melegalkan buet maksiat nyan geuyue takzir. Meurumpok ureuëng dalam donya nyoe geuseudiakan teumpat keu ureuëng peubuet maksiat. Nyan peue huköm keu ureuëng nyang bri teumpat keu ureuëng peubuet maksiat? Ditakzirkan. Kiban makna takzir? Geuyue bri ganjaran sehingga berfaedah jera, han lé geuulang deungon keujahatan nyang gobnyan peubuet. Nyoe teutab peugah lagée meunoe kan? Teuntée saja nyoe na maséng-maséng persepsi. Pikiran ureuëng laén-laén. Teuka brat ka tapeugah ka meuri meugileue keunoe jih. Ka pura-pura baca hadis. Ka meudaleh tentang Rasulullah. Sahabat juga nyan. Lagée-lagée hi sang na meurumpok ngon Abu Bakar keu. Watée nyan Rasulullah kan meunan geutangani masalah, alah, ayah pacam. Beuet bak lapék Quran tan, rencana geujak peurunoe geutanyoe ureuëng peucit Asam Hidayah. Hei, bata beuet. Na bih asam ma teuh meusigampang teupok. Piah na item alim tadi. Paling kureueng na tadeungoe-deungoe lah itanyoe, walaupun hana jeuet tabaca. Jadi terkadang-kadang datang orang-orang yang bukon membela. Anjeuet tanyoe barang-barang gaho, tajak tangani ureuëng peubuet salah. Anjeuet lé geutanyoe tajak bri denda keupada ureuëng nyang ka rhot dalam maksiat. Karena Allah Taala peumeu'ah, mangkong ka santeut ngon Rasulullah. Allah Taala geuyue denda, ya apa nyoe geupeugah bék. Lagée awak jak peugah haba lawét nyoe. Pengkajian ayat Al-Quran, ada tim ahli yang mengkaji ayat Al-Quran yang telah mereka dapatkan 180 kalimat yang ada dalam Al-Quran mesti diganti karena tidak relevan dengan keadaan. Pungo nyan. Wah, peue jawai lé pakat tuka ayat Quran. Meunyo na droe kuaté teungoh iduek rapat nyan kumusu sikrek, malah hana lôn inan. Meunyo na kumusu, bang, ka teulat neuduek rapat droeneuh. Nak meudeh neuduek rapat nyoe, bék uroe nyoe. Meunyo balek tanyong, "Man pajan sit taduek rapat?" Nak meudeh até treun ayat nyoe beukana droeneuh watée nyan i sampéng Rasulullah. Lahé droe bacut-bacut saho ngon Abu Lahab. Abu Lahab kan geuprotes Quran sehingga treun ayat tabbat yada kah? Nyoe kan ka hana seumasa lé. Tidak ada cerita Al-Quran itu tidak sempurna. Kalimat yang na dalam Al-Quran lebih sempurna. Kecuali salah dicetak. Meunyo na ureuëng uroe nyoe leubeh paséh bahasa daripada bahasa Quran nyang kana, berarti jih i ateueh Saidina Utsman. Mak ina ureuëng na. Apa Utsman jih na? Nyan kan bungéh tu. Man tapeugah nyan bak soe tapeugah, sabe keudroe-droe deh. Meulaku droe deh. Dan tapeugah nyoe supaya lé geutanyoe bék terjebak dalam arus permasalahan yang telah dibicarakan. Sabab di saat hana tapeugah-peugah, keuneulheueh buet sang-sang ata nyang kaya. Diam dalam kesalahan, akhirnya jadi pembenaran. Nyoe keuh nyang jeuet keu masalah. Na teuingat geutanyoe, meunyoe geutanyoe ureuëng Bireuen nyoe muphom, watée maté batée iliek baru jih. Watée masa konflik, batée Arab ilakée minah lam krueng. Nyang ban susah hana soe jak-jak lé. Oh watée ban-ban lheueh damé, ureuëng geujak u batée iliek nyan nyoe-nyoe kon. Ya, ya galak gata na ureuëng pakat peue tajak batée iliek uroe-uroe minggu nyoe. Peubuet. Ada ya, ada main-main lah. Main, ka jeuet jak. Rupa jih barokon han jeuet jak. Man deungoe pakon jeuet lom. Wallah. Nampung. Dunia nyoe terus berputar. Di saat kejahilan jadi pedoman, maka balasan Allah kepada manusia, kepada insan, Tentu saja tidak sesuai dengan harapan. Nyan beutingat. Maka dalam hal-hal nyang lagée nyoe macam, nyoe tanyoe udeb-udeb lam zaman pasaran. Beda that udeb ureuëng uroe nyoe ngon udeb ureuëng baroe jih. Nek-nek tanyoe baroe jih, ha, geusapéh-sapéh geubeudôh geujak u blang. Geujak u blang gob kon blang droe geuh, peue keu geugala ataupun geumawah meunurot deungon cara droe geuh. Teutapi uroe nyoe karena kana beuet ka lahé huköm. Ka geutanyoe kiban gala nyang beutôi, kiban gala nyang salah. Tagala tanoh, tagala lampôh, tagala bak kayée, nyang cok manfaat keupada ureuëng po utang, nyan hareuem, karena intifa' lid dain. Mengambil keuntungan daripada uang yang engkau pinjamkan, maka itu dosa. Kenapa? Memberi mudarat bagi orang lain. Lam agama han geubi meunan. Islam teungku nyoe. Hana cerita bayeue-bayeue leubeh. Ilôn meukarat lôn, nyang na ilôn tanoh blang peuet aré. Lôn peugah bak ureuëng droeneuh, hai soe na péng saya meudua juta. Keuborok, keupinjaman, lôn jok tanoh blang lôn, dang-dang lôn tuboh, dang-dang lôn bayeue utang droeneuh. Neubeudôh droeneuh jaweueb, bak lôn na péng, meunyoe ukuran 4 juta bak lôn na péng. Nyang teuh jaminan utang droeneuh. Lôn peuleumah lah tanoh. Nyoe pat tanoh blang lôn peuet aré. Nyoe sibagai jaminan. Lôn bayeue utang droeneuh kira-kira 3 buleuen meuntée tapeugah. Nyoe lôn mutang péng bak droeneuh 3 buleuen. Leubeh bak 3 buleuen. Watée ka trok bak 3 buleuen, sigohlom 3 buleuen nyan dayang-dayang. Karena nyan utang muajjal. Utang nyang ditempokan. Kon utang hulul geukheun. Arti utang nyang muajjal, utang yang ditangguhkan, yang telah ditetapkan tanggalnya, tanggal pembayaran. Nyan hana lakée-lakée, adak lé ureuëng mutang ka le péng hana lakée. Peue sabab? Na perjanjian, na akad. Kuat akad dalam agama. Mangkadang ipeungeut, Allah Taala hana geupeugah nyang peugah nyan ureuëng seumeungeut. Karena orang beriman tidak pernah berbohong daripada perkataannya. Al-kizbu la ummati, geugaréh lé Nabi. Nyang sulet lidah kon umat lôn. Kiban geugaréh lé Rasulullah. Nyan hana matrai. Hana undang-undang nyan. Tapi nyan baiat. Perjanjian antara si hamba dengan Rasul, dengan Allah, perjanjian antara si hamba, antara umat dengan Rasulillah yang diiringi catatan para malaikat. Ka trok bak 3 buleuen hana lôn bayeue lé lôn utang lôn. Idroen ka trok watée 3 buleuen, neupeuleumah perjanjian nyan. Teungku, janji dua teuh ka trok. Nyoe ka 3 buleuen. Hana neubayeue goe utang lom. Ilôn lôn peugah, gohlom na péng. Neupeutempo, meunan sayang neuh keu lôn, neupeutempo meupadum uroe treuk. Nyan padum uroe treuk nyan han jeuet teurimong meupadum uroe treuk. Padum uroe treuk nyan padum uroe ka hana meudub. Padum uroe treuk, sabe-sabe padum nyan. Lagée lheueh-lheueh nyoe pajan lheueh. Ha. Insya Allah Taala lheueh-lheueh nyoe kubayeue. Lheueh peue? Lheueh haji, na Muharram. Na Maulud. Ha, óh lheueh nyan na Rajab. Na puasa lagi keu nyan, lheueh haji lom. Han trok-trok, padum uroe. Meunyoe droeneuh teurimong, alhamdulillah. Teutapi nyang lagak, geupeugah, nyang lagak. Nyan beda ngon geutanyoe. Sabab geutanyoe hana lagak. Nyang lagak ureuëng ka lagak-lagak jih. Lé ureuëng jameun-jameun geupeugah, di saat gobnyan geupeu-utang beunda, geupeu-utang barang, geupeu-utang péng keupada ureuëng laén, watée karab trok watée bayeue, meulimpah brat susah. Geutanyoe, até ka toe ngon watée bayeue nyan, tanyoe nyang tukang peu-utang, kok brat seunang teuh. Taat tangieng tanggai, meunjeuet beutrok laju. Tanyoe lakée han tajeuet. Lé ureuëng jameun watée ka toe ngon keuneuk bayeue, susah geuh. Pakon susah? Gadôh pahala. Nyan geupeuiseuk-peuiseuk kiban cara geupeugah. Bak ureuëng nyang tukang mutang, adak jeuet bék dibayeue ilée, geumeudoá bak Allah. "Ya Allah, adak jeuet bék dibayeue ilée péng lôn, bék ilée na péng jih, ya Allah." Ha. Arti bék na péng, bék jak mita péng untuk bayeue utang lôn, kan jak meudoa beugasien gob ngon utang lôn. Ha, dah hana peubungong-peubungong. Makna jih neubi ya Allah, adak jeuet bék ilée bayeue. Karena meuseu trok singoh peue tanggai, singoh meuseu tanggai 1. Tanggai 1 jatah bayeue utang. Hana geubayeue lé ureuëng nyang meuutang. Nyan geukali lé Allah Taala dua gandaan. Lusa tiga gandaan. Lusa raya empat gandaan. Na tapeu-utang péng 100 ribée. Tanggai 1 singoh trok watée bayeue. Hana ibayeue lé awak nyang meuutang. Bak tanggai 1 berarti jatah bayeue hana geubayeue, itanyoe tateurimong deungon lapang dada dan hana bungéh, hana sapeue-sapeue lé po utang, hana bungéh-bungéh. Uroe Sabtu, tanyoe ka geuboh nilai lé Allah, seolah-olah engkau telah memberi utang sebanyak 200 ribu rupiah. Uroe keulhée 300 ribée. Uroe keupeuet 400 ribée, memang keumpala aju-aju. Tapi nyoe hana gapah bak tadeungoe nyoe. Ha, nyoe na deungoe kan deungoe timang dalam pikiran. Ha. Ha. Nyoe mata biak peugah ikeu ragu. Hai memang ragu tu. Hi sangat tabarô keu, padahai kana tabarô tanyoe teulat dah buah. Ha, lé ureuëng jameun ka buka kitab-kitab bak geubaca. Disunatkan jangan engkau berati orang-orang yang berutang. Tapi meunyoe jak cok tanoh blang tameu, ilôn barô kupeu-utang péng neubi tanoh. Sebagai jaminan, geujok tanoh lé ureuëng meuutang. Nyan tanoh nyan teungku kon meu keu ureuëng peu-utang. Peue cit jaminan. Trok bak tanggai bayeue hana geubayeue, droeneuh neucok blang nyan neupeubloe. Na izin dalam agama. Mampu tabayeue, peue tapeubloe ata gob, kon ata gob lé, na hak tanyoe inan. Man pakriban cara? Peubloe lé. Padub lagot, taci peubloe padub lagot. Leubeh péng daripada utang tanyoe, nyang leubeh pulang bak po. Tanyoe cok ata droe teuh. Ha, tacok ata droe teuh padum tapeu-utang bunoe 2 juta, 4 juta. Ha, cok ukuran 4 juta. Nyang leubeh banyak pulang ju keu po lom. Nyan blang nyan geukheun borok. Marhun, meunyoe dalam bahasa Arab. Ha, marhun nyan jaminan. Ha, jaminan untuk keyakinan ureuëng nyang memberi utang. Teuma meunyoe tatem peugah lé geutanyoe, bèk neupeuduek-peuduek borok, di neumutang ka keuh neumutang hana peue-peue. Droeneuh jak ju blang lagèe biasa. Tapi meunyoe tapeugah, lôn kubi blang keu droeneuh, kubi utang keu droeneuh, tapi meunyoe nyan neupeuduek keu borok, seulama gohlom neubayeue, blang nyan lôn jak, nyan teungku riba. Intifa' alad dain. Mengambil keuntungan daripada uang yang telah engkau utangkan. Meukarat gob. Meukarat ureueng laén, han geubi meunan dalam Islam. Meunyoe teukeudi lheueh dimutang, tapeumeu'ah, nyan leubeh jroh lom. Ha, uroe nyoe tabantu gob. Singoh geubantu geutanyoe. Nyang geuyue dalam Islam, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Saling tolong menolong dalam melakukan kebaikan. Tanyoe ka jeuet tapeubuet kebaikan. Tapi ureueng nyang gasien-gasien hana ngon geupeubuet. Hase geupeubuet. Maka tugas geutanyoe nyang ka geubri keumampuan lé Allah. Tatanyong bak ureueng nyan, pakon hase neuibadat droeneuh? Pakon hana neuibadat droeneuh? Geujaweueb pulan-pulan, pulen-pulen. Hadirlah geutanyoe untuk memberi solusi bagi orang lain. Solusi pakriban? Solusi dengan solusi agama. Nyan teumasok inan bak geutanyoe, nyoe teungoh taminta solusi. Ha, dak droe gibang, dabi, dak ureueng-ureueng nyoe nyang laén, abang-abang tanyoe. Ha, artinya nyang leubeh senior bak geutanyoe, nyoe teungoh tapeugah solusi. Ureueng droeneuh hana silin jak beuet, ureueng droeneuh beukah pesantren, mayoritas beukah pesantren. Rata-rata na tajak u dayah, tetapi karena faktor dengan segala faktor, hana peureulèe taceritakan, hana bih, sabab masing-masing tanyoe na masalah. Yaj'al lahu makhraja. Sudah keluar daripada satu masalah. Na masalah laén di likot geutanyoe. Maka adoe droeneuh, bèk sampai hana sibeuet. Adék droeneuh, bèk sampai hana jadèh ibeuet. Ka hana tabeuet geutanyoe, beubeutôi lagèe alasan. Pakon hana neujak beuet? Pakon hana neubeuet lé, hana beulanja. Man, nyan kuat mita keureuja. Keupeue keureuja nyan? Ka hana kubeuet lôn, meunyoe na péng singoh 'oh watée lôn keureuja lôn peubuet adoe lôn. Beunyoe lagée neupeugah, meunyoe hana papa droeneuh. Jangan engkau menyalahi janji batinmu. Allah Taala geuteupeue putra nyang ka lheueh geutanyoe jaweueb. Allah Taala geuteupeue ata nyang na lam até geutanyoe. Ha, óh lheueh nyan tanyoe ngat beureukat, ilôn lôn peugah lom, ngat beureukat tanyoe bak takeureuja, seumbahyang deungoe jeuet tinggai. Ha, meunyoe tatinggai seumayang, tamita-mita alasan ngon seumayang, nyan Allah Taala le that peue geubri alasan untuk hana geupeubahagia geutanyoe. Ha, lagée nyang ka na peuraturan. Ha, nyan bak sunan baté nyoe, ha, kon meukat-meukat tok. Ha, meunyoe kheun lôn singoh siteungoh dayah. Ha, nyoe awak droe nyang keureuja inoe teuroyong. Ha, ai, cok barang inoe, peudeuh keudeh, cok barang deh, peudeuh keudeh. Kata ma singoh awak nyoe dayah, beutôi-beutôi tumen deh. Ha, beutôi tumen, pinah beutôi kuat batée ya. Ha. Bacut-bacut tahu. Makanya, nyang teungoh tapeugah bunoe, lé geutanyoe uroe nyoe tacipike solusi. Tanyoe hilangkan masalah nyang na dikeue mata geutanyoe, tanyoe hana mampu. Pakon? Donya teungku ka lagée nyan. Maka di mana-mana uroe nyoe, ureuëng ka bangga deungon tanyoe. Nyang lôn peugah bunoe na ureuëng peugah, "Abiya bak teumpat nyan, naudzubillah min dzalik." Peue? Sesuatu yang sangat dibenci oleh Allah dikerjakan oleh para muda-mudi. Mereka bangga dengan perbuatannya. Meunyoe teukeudi tangieng teungoh tubé inan roh tangieng ateueh awaknyan, ibli ya geutanyoe, purus hangga. Seolah-olah mereka mengancam. Kenapa mereka begitu berani? Sebenarnya bukan manusia yang berani. Syaitanlah yang telah menjerumuskan mereka sehingga hilang kesadarannya. Ilôn lôn peugah bak ureuëng nyan, meunyoe bit bukti, neupeugah kamoe pat, insya Allah Taala secara pribadi, lôn ci dekati. Lôn ci dekati, lôn ci peugah haba. Baik dengan pribadi mereka ataupun yang memberi solusi kepada mereka. Karena diam daripada maksiat, geutanyoe bermaksiat. Lé gurée-gurée nyang tukang peugah nyoe bék salah-salah, bék sai tanyoe teuka salah komen lom. Keunan peutanyaan bahasa-bahasa dum bak FB, bahasa bak media. Putra geujaga teungku dayah, pat maksiat ubé raya nyang ka ipeubuet ilawan Allah. Peue geuduek ureuëng lam dayah. Ipike lé awak peugah nyan nanggroe nyoe lé ata ma teungku. Ijih putra ijaga nyang mai. Nyang bék teunak ma tanyoe tok. Nyang ilôn ka kubalah teunak, kupeugah, kuulang haba nyan. Ilôn hanjeuet kuatanya hana kumeurunoe dayah. Hana geupeurunoe dayah. Béklah bercakap macam-macam. Nyang tajak puma teungku keupeue? Meunyoe memang tanyoe tateupeue nyan maksiat, kenapa engkau diam? Iteuôt, oh, lôn kon ahli. Putra si nyang ahli droe keuh? Ahli peugah. I gurée-gurée nyan lé teungku-teungku pesantren nyoe kon bela-bela klub, hana bela klub. Tugaih teungku peugah, sabab na jalur. Tugaih kadi meunyoe jameun nanggroe Aceh nyoe na keuraja. Kerajaan, lheueh raja na kadi. Tugas kadi memberi fatwa, tugas raja mengambil keputusan kadi. Soe rayeuk kadi ngon raja, watée phon rayeuk raja, teududoe rayeuk kadi. Tugaih raja angkat kadi beujeuet keu kadi, tugaih kadi peujat raja. Meunyoe raja zalem, geupeucat lé kadi. Droen seumena-mena neucok keuputosan, meunantang deungon keuputosan Allah. Hanjeuet. Maka entah kapan, entah kapan Allah Taala memberi solusi yang sempurna. Pakon takheun entah kapan, hana tatujan beurah. Sabab geutanyoe mantong ramé that geutanyoe, bahkan geutanyoe pribadi mantong le that salah jalur bak tajalankan aturan Allah. Makanya kiban cara lahom terserah. Lé geutanyoe pih bék yo-yo teuk. Na ureuëng geutamong keunoe bak keudè tanyoe geujak mubloe pakaian geuh nyan hana gak sopan, bék yo teuk keuhan lagot, peugah beugét-gét. Tamong jipong nyang lagèe ureuëng jak keudeh, lagèe ureuëng jak, ya pun aneuk jak leuen bak jeuneng. Padahai ka trok ureuëng jak. Hana geuteh, antai kan, lagèe teungoh geulet-let iték di gampông. Ka trok geuh keunoe. Tapeugah beugét-gét. Ataupun jok jilbab seudeukah sikrek. Kak, nyan pat na jilbab sikrek. Keupeue? Kak beukek ju, nyang seudeukah kamoe. Hana payah bayeue, Kak. Ben trek-trek hana payah bayeue dah peugah. Ha, nyoe tamita cit jilbab-jilbab mantong nyang jeuet meuseudeukah. Ha, insya Allah Taala. Artinya, tanyoe tabi solusi kan tajak peumalée gob. Meunyoe gét-gét tapeugah geuteurimong, nyang bék tapeumalée ureuëng laén. Tatham bék tatham. Karena gobnyan hana muphom kadang. Artinya, berikan solusi yang terbaik. Geutanyoe dalam tamita usaha, beuna manfaat keu akhirat. Nyan tujuan. Hai peue teuma geutanyoe tabanggakan. Le that harta geutanyoe kan hana seubanding ngon harta Namrud. Brat that kaya geutanyoe kan gohlom ék tatigét, kan gohlom ék tatigét harta Karun deh. Karun ipai Mesir, harta jih trok u Aceh. Asai meurumpok meuh lam tanoh, mandum harta Karun ipeugah. Nyan ban kaya. Artinya begitu kayanya dia, sehingga di mana-mana didapati emas dan permata, mandum ureuëng peugah nyan harta Karun. Padahai pat Karun mi cupeue tanda nanggroe nyoe jih. Pat gampông mi. Tetapi akhirnya dia tenggelam. Ha. Kan ka lheueh tanyoe, ka lheueh tabeuet, ha. Na ureuëng kaya tidak lama dalam pengakuan Allah bak Nabi Musa. Tapi dudoe jadeh kaya hana gasien sampai ngon tuha. Ha, kana tadeungoe ceurita nyan. Ha, na ureuëng sidroe lakoe binoe gasien that-that. Beutôi gasien. Buet uroe-uroe jak mita kayée, iglé, cang-cang, mé keudée peubloe keu kayée magun. Nyan di antara cerita, kisah bagi orang yang kepingin berubudiyah kepada Allah dengan cara apapun yang telah dimudahkan oleh Allah, "Wa in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Meunyoe nikmat nyang ka geujok oleh Allah Taala tatem syukur, nikmat nyan akan bertambah-tambah. Artinya, peue? Geupeumudah lé Allah Taala dengan nikmat nyan geutanyoe untuk berubudiyah. Tapi, "Wa la in kafartum," meunyoe andai kata lé geutanyoe han tatem, yamhu, akan geupeugadôh beureukat lé Allah. Jadi, lé ureuëng nyoe geujak bak Nabi Musa, "Wahai Musa, neumeudoa bak Allah Taala, siat kamoe nyoe hai meuteun lé gasien, neumeudoa that beukaya. Meunyoe droe neumeudoa, pasti geuteurimong lé Allah." Kiban mangkada udeb droe hana keunoe peugah, na neungieng kiban ka jaroe kamoe. Geupeuleumah gaki, geupeuleumah jaroe, weueh keu Nabi Musa. Dudoe neupeugah boh ka jeuet taci meudoa bak Allah Taala. Óh watée geumeudoa lé Allah, lé Nabi Musa bak Allah Taala geuteurimong. Neupeugah lé Allah Taala, insya Allah, peugah lé Allah Taala, "Hai Musa, lôn bi kaya keu jih. Tapi jitanyong ilée bèk teusalah lôn lom." "Peue teuma lôn tanyong, ya Allah?" "Ék siap jih. Kaya jih hana treb, lôn peukaya jih dalam masa 2 buleuen. Setelah 2 buleuen jih akan miskin leubeh daripada kemiskinan nyang kana." Itu. Nyoe kaya lam 2 buleuen nyoe dumpeue inan. Tapi lheueh 2 buleuen, sapu itan lé. Neupeugah Nabi Musa, neupeugah lé Allah Taala, "Kaya droen." Pajan mulai phon? Teungoh. Pajan mulai kaya phon? Teungoh. Teungoh droen ka kaya. Tapi neupeugah lé Allah Taala, kaya droen 2 buleuen. Lheueh nyan gasien leubeh bak gasien uroe nyoe. Kiban ék jeuet? Geumeungieng-ngieng ngon peurumoh geuh. Kiban meunurot droen, ka neucok aju kon, ka hana lé, na 2 buleuen. Dan daripada meugasien teusabe-sabe, maka ka geuteurimong nyan. Laén pitan geupeugah. Ha, geuneuk nikmati kiban hi ureuëng kaya. Ha. Hana treb kemudian, lam siklip-siklap, meureumpok meuh, meureumpok nyoe, meureumpok jih kaya kan, mendadak. Geumusyawarah, dua-dua gah hana gamum. Tanyoe meunyoe teukeudi kaya mendadak, syok, stroke, meuninggai. Ha, harta icok uleh. Ha, na meureumpok tueng pusaka teuh. Ha, icok igob teuh. Ha, dok, kan dok. Keudroe geupakèk, peuteuntèe geupakèk, geumusyawarah ngon lakoe geuh, geumusyawarah ngon peurumoh. Nyoe kiban tapeugöt nyoe ka kaya. Meunoe dah. Tanyoe beureukan tapajoh khanuri bak gob. Jadi, nyoe uroe nyoe tabi khanuri tanyoe keu gob. Meugeupeugöt makanan gratis. Nyang ikeue rumoh geupeugöt makanan bagi para musafir, geuyue piôh. Nyang peureulèe ié geubri ié, nyang peureulèe makanan geubri makanan. Geukueh mon bak binéh jalan. Keupada para musafir, geupeugöt kama peue kheun rumoh rehat. Ha, neupeugöt rumoh singgah. Ha, artinya na neupeugöt kama-kama gratis, hana bayar. Keu ureuëng nyang hék-hék trok bak tingkat geuyue istirahat, geuyue ibadat. Watèe ka geuh nyang peureulèe beurangkat lom ureuëng nyan geuyue beurangkat dan bahkan geubri beukal ala kadar. Ka 2 thon hana gasien. Na ureuëng tanyong bak Nabi Musa, "Hai Musa, peue? Ureueng nyan teuh meudoa keu apa jih keunan lôn. Nyan ban ni manusia, ata jih hai bi kaya gob ibi. Apa tu? Nyan bahasa nyoe. Keunan tha ureueng nyan ijak ngon peurumoh keunan. Nyoe, kiban mah. Hai neupeugah uroe nyan jih kaya, ka beutôi jih ka jeuet keu ureueng kaya uroe nyoe. Uroe nyan dalam janji kan 2 buleuen. Hai, 2 buleuen. Kiban mah, ka meuninggai. Kon, hana teupeu-teupeu ni. Hana jak-jak keunan bak droen. Hana keureumpok jak. Lalée gobnyan deungon beuribadat kan tuwoe keu Nabi Musa. Kiban ka keujadian? Hai Musa, nyoe ka 2 thon, nyan nyang hireuen lôn. Pakon man ka 2 thon? Tapeugah ureueng nyan ka 2 buleuen. Ha, hai, tapi nyoe ka 2 thon. Pakon 2 thon? Ijo kaya. Jadi, nyang jeuet keu masalah ngon droen pakon? Hai hana gasien ilom. Ureueng nyan ka 2 buleuen gasien lom. Rupanya ramé ureueng preh geuneuk ngieng kiban gasien, ya tieh gasien nyang kana. Sabab janji kaya siat 2 buleuen, lheueh nyan leubeh gasien daripada gasien nyang ka. Ureueng keupingin melihat orang lain menderita. Mai Nabi Musa karena gobnyan nabi, geutanyong bak Allah, Nabi Musa hana iri. Ya Allah, na laporan. Putra laporan. Kana si hamba nyang kulapor ureueng nyan. Nyang teu, na goe ureueng nyan, ya Allah, nyang gasien nyang ijak ngon lakoe keunoe bak lôn. Nyang ijak ngon peurumoh. Man pu? Hai ureueng nyan neupeugah jih lakée, yum doa, yum lakée bak droen kan beukaya. Nyoe. Man putra masalah? Hai ureueng nyan neupeugah kan 2 buleuen. Nyoe, pakon mah? Nyoe ya Allah ka 2 thon. Ipeugah lé awak nyoe hana kaya, hana gasien ilom. Geujaweueb lé Allah Taala, "Malu daku kalau seandainya aku miskinkan orang yang berbuat seperti aku perbuatkan." Malée lôn Musa. Kon ka tuwoe lôn. Pane tuwoe kuat lôn bi? Tiep uroe, tiep malam, lôn tamah, la azidannakum, lôn tamah, lôn tamah, lôn tamah, meutamah beureukat sehingga habéh-habéh lé. Putra rahasia ureueng nyan, ya Allah, sampai hana gasien lé. Dia membantu saudaranya yang ada dalam kelaparan. Dia tidak lupa dengan apa yang telah aku berikan. Hana jadi gasien. Nyan nyang geupeugah beureukat. Dai tanyoe pribadi nyoe ureueng droe nyang na inoe, nyoe tanyoe hana tapeugah ngon ureueng luwa. Tapeugah ngon sabe keudroe-droe inoe, walaupun na geudeungoe lé ureueng luwa geutanyoe. Ha? Sejauh daripada geutanyoe ka berkumpul inoe, nyang tanyoe kalon uroe nyoe peue? Nyang bék lé geutanyoe bermacam-macam dalam até teuh. Ini titipan semuanya. Titipan Allah. Selama ék tajalankan, maka akan geupeumudah urusan lé Allah. Ha, lôn sering lôn duek-duek, lôn duek tabi, lôn duek ngumpul, lôn duek ngon ureueng nyoe. Ha, secara pribadi lôn beban, lôn syik. Kalau seandainya berjalan, berjalan, berjalan laju-laju, adakah geutanyoe ék mampu teungoh tajaga tanyoe? Leubeh gét tapeugah bak Allah Taala, "Ya Allah, neubi ukuran ék lôn jaga, ya Allah." Artinya bék latah teuh. Ha. Tanyoe tapeugah sabe keudroe-droe bék ya, ya, bék krik, bék susah-susah nyoe. Ha, ilôn lôn peugah bang phon di neujak u dayah, neujak ramé-ramé beureusaha. Meunoe, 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 bang, dudoe neukheun. Nyoe. Mangke ban cara biasa tajak ju ilée ubé. Tameudoa bak Allah Taala, bék geucabut keusadaran. Tayue meupeuingat-peuingat, maka bék takhianat cara meudoa. Meunyoe geutanyoe ka teudong seumayang, ka teutap seumayang, ka beutôi taseumayang, insya Allah Taala pengkhianatan itu tidak akan pernah berjalan. Na lom. Kejadian. Ban-ban mantong, hai pu, hana jameun-jameun that, kan bak masa-masa Nabi jameun. Masa lawét-lawét nyoe, nyang toe-toe nyoe, bagian puluhan-puluhan tahun yang lalu lah. Di Turki. Sehingga kisah nyan diabadikan dalam kisah perjalanan seorang peniaga yang sangat bermurah hati kepada orang yang membeli. Na sidroe ureueng geutamong lam keudè dalam musim dingin, geunak bloe ija limbot nam krek, geuyan péng ka hana le. Nyang na péng sajan geucuman, meunyoe bahasa tanyoe 20 rial. 20 rial nyan han meurumpok ija limbot sikrek. Han meurumpok, 20 rial tapeugah ju 20 ribèe, ataupun 200 ribèe. Ija limbot tubai nyan han meurumpok 200 ribèe. Nyan meunyoe taukor ngon péng tanyoe lah. Teutapi lé ureueng nyan deungon beuraninya geutamong lam keudè, geulakèe ija nam krek. Karena keuluwarga geuh gobnyan nam droe, gobnyan sidroe aneuk peurumoh geuh, jumlah mandum nam. Lôn peureulée ija limbot. Nam krek. Geukalon lé ureuëng meukat, lé ureuëng peubloe barang, nyang bahwa ureuëng nyoe jujur, benar membutuhkan. Dengan membawa uang recehan, berarti cukup hék ka geupeusapat. Musém lupi ka trok, hana deuh jalan keuluar. Maka gobnyan geujak geulakée bloe barang. Geubeudôh lé ureuëng meukat, lillahi ta'ala. Karena geungieng keujujuran nyang na bak ureuëng nyoe beutôi-beutôi ka reuncana geunak peubloe laén. Geucok péng 20 neuk ôn grik nyan. Geucok ija nam krek nyang geupeureulée lé ureuëng nyan geujok. Teujadi protes, na ureuëng laén lam keudè. Geubloe gobnyan barô 400 rial. Geukheun, "Hai, nyoe ka laén ceurita goe kah? Peue? Barô keu lôn 400 kabi nyoe, uroe nyoe 20 rial. Nam krek ka jok. Kiban cara ka meukat lé kah laén ureuëng laén yub?" Geujaweueb lé ureuëng meukat, "Hak lôn lah. Keudè lôn." "Oh, kon meunan, nyan sidroe keu barô meulanya lôn ka peugah sikrek 400. Hai droe na péng na." Jadi meunyoe ureuëng kaya ka pulo meuhai-meuhai. Meunyoe kamoe nyang na-na péng galak-galak kah ka peugah yub keu ureuëng nyan. "Bang, lôn hana rencana kumita karu ngon droeneuh. Lôn barô kumeukat ngon droeneuh, uroe nyoe lôn kumumbloe ngon Allah Taala." Teugleng ureuëng nyan, "Peue maksud kah?" Muphom jih, lôn barô berniaga sesama manusia. Maka lôn peugét harga lagée harga ureuëng. Nyoe uroe nyoe lôn kumumbloe, kupubloe barang kon ngon manusia. Ngon soe cit? Lôn uroe nyoe kumeukat ngon Allah. Dia itu utusan Allah, membawa uang recehan dengan penuh keberanian demi marwah keluarganya dalam kedinginan, demi melindungi keluarganya dalam kedinginan. Dia memberikan uang recehan. Hanya ini yang dia miliki. Tetapi dia yakin Allah Taala akan memberi bantuan. Makanya lôn jok. Geujok péng balek lah. Nyan makna jih bak geutanyoe peue? Meunyoe teuka ditanyong ureuëng nyang mubloe nyoe, beutôi-beutôi hana sapeue na geuh. Nyoe leubeh-leubeh tanyoe ka toe ngon uroe raya. Ha, trok ureuëng. Nyoe di mana ada cabang Sunan. Ha, nyoe malam nyoe ureuëng droe na ikuti. Ha, di mana kapan-kapan tanyoe dapati ureuëng nyang geujak geumé aneuk miet nyan dengan pakaian yang lusuh dan lain sebagainya, tanyoe bisa menilai. Baik dia yatim, fakir, ataupun siapalah, yang jelas gobnyan hadir untuk mencari baju ganti menghadapi Lebaran. Dub nyang geujok péng neujok. Dub nyang geujok. Geulakée kureueng neupeukureueng. Tapi bék deuh that bak ureuëng laén. Bék deuh that bak ureuëng laén, takot-takot teuk na ureuëng peubandeng-peubandeng. Sabab na ureuëng han dimaklumi. Padahai keujadian dikeue mata ureuëng nyang hana lé até. Na watée tanyoe tameukat sabe-sabe manusia teuh, dan na watée geutanyoe akan berniaga dengan Allah Taala. Nyoe beutingat. Di saat hana ureuëng laén nyang bisa membantu, hanya Allah yang bisa memberi solusi. Semoga lé geutanyoe mampu tahadapi kepalsuan dunia nyoe nyang na dikeue mata teuh. Memang mandum nunggu peureulée lé geutanyoe biaya lebih. Tetapi lebih tidak lebih, lebih ataupun kurang, bukan kita yang memberi ukuran, tetapi keberkatan dari Allah lah yang memang sebenarnya pemberian Allah kepada insan. Beban deh. Nyoe teuka tahadapi, tata lagée meunoe nyoe tanyoe beban. Beban pakon? Le that permasalahan sampai dengan uroe nyoe geutanyoe gohlom ék tabri jalan keluar. Ubé-bé mampu teuh. Uroe nyoe tabantu gob, teungoh geubantu geutanyoe lé ureuëng laén. Ka. Fa innahu dhanna fala yaliqu minal abdi tarkuha mukhafatan wuqu'i fi dzambil akhar, fa innahu dhanna adkhalahu syaitan fi qalbihi liyasufaha ay yuakhiraha, fayambaghi alla yuakhiraha, fa inna ajla maktumun la yadri mata yafju'uhul mauta au maridin Au maridin mufda ilaihi wa yajtahidu fi tahqiqiha kulla ijtihadin, idz ra'sul malil mu'minun imanun, wa qad yazalul iman, yafqadu taubah wa syu'mul tamadi fi zunubi fayambaghi fi nari, fayabqa fi nari jahannam khalidan mukhalidan. Qala Hujjatul Islam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, "Man tarakatil mubadarah ila taubati bitaswifi kana bayyana khatarataini azimaini, ahaduha anna tarakakumud dulmah ala qalbihi minal ma'asi hatta tasira rainan fala yaqbalul mahu. Asani ayyu'ajilahul marid awil mauti, ay yu'ajilahul maridu awil mautu, fala yajidu muhlah li istighali bil mahwi. Walidzalika warada fil athar, inna aktsara siyah ahlan nar minat taswif, wa inna aktsara sarakihim ya ufil li sufi, fama halaka man halaka illa bitaswif, wala yanju illa man atallah biqalbin salim." Ha. Jadi jeulaih neupeugah. Putra neupeugah bak geutanyoe, sesungguhnya, wahai manusia, wahai hamba Allah, tidak sepatutnya engkau menempo-nempokan, mempertangguhkan masa taubatmu kepada Allah. Siapapun kita punya salah, punya dosa, maka sesalilah dosa yang telah kita lakukan selama ini, apapun jenis dosa itu. Fala yaliku minal abdi, maka tidak selayaknya bagi si hamba yang bahwa meninggalkan ia akan mukhafatil wuqu'. Meninggal ianya si hamba akan peue ditinggai, akan rasa takut terjatuh dalam dosa yang lain. Fa innahu dhanna adkhalahu syaitan, maka bahwa sesungguhnya mendzan ia, menyangka ia akan memasukkan akan dia oleh syaitan dalam hatinya, supaya mentakhir ianya seseorang dengan sebab pengaruh syaitan untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana beutôi, geutanyoe tameurusan kan ngon Iblih. Geutanyoe tameurusan dengan Allah. Bainahu wa bainallah. Ibadat maksiat yang kita lakukan tidak ada urusan dengan makhluk, karena makhluk bukanlah yang berhak memberi penilaian. Göt hana göt bak mata ureuëng hana urusan. Meunyoe memang ata nyan göt dalam agama, jalankan. Masalah banyak protes, itu biasa dalam kehidupan. Tanya aja lé, nggih mangat. Maka neupeugah bak geutanyoe hana selayaknya lé manusia nyoe, igat nyan geutinggai, hai putra mana tinggai. Hana tatem beureumeun untuk tataubat laju. Karena ragu geutanyoe, peue tataubat, singoh ka tapeubuet desya lom. Kan sering deungoe meunan. Ha, lé pane inong-inong bulu jaga teungoh malam, ya geutanyoe. Aleh, puro tinggai-tinggai leumo jih inan di meja, ya. Ataupun pane-pane ureuëng lé. Ha. Ada peue nyang salah? Pukuli keudeh nomor, ipeugah. Ipeugah lé, ikheun lé, pukuli keudeh. Ipeugah lé laén, bèk hai sayang, teukadang pajan-pajan lé lakèe bantu. Nah, hamba Allah Taala meukarat-meukarat bocoh Honda, kadang hana soe peurumoh teungoh malam. Kai beudôh rasa sayang dia keumah tu tandingan tu. Ha, ka ado di gampông tandingan tu. Artinya, di saat lé geutanyoe ingin menghentikan diri dalam kesalahan, kita ingin bertobat, ada rasa ketakutan yang na dalam jiwa, yang ipeugah, boh peue ka tobat. Bagah that, teungoh ka keujadian lom. Jeuet tatobat, bèk lé tameu'en lam kawan ramé. Ha, cok ija-ija meudua ôn, atau lampang, ha, ci teubiet lam gampông, keudeh u glé nyan baru até tatobat. Mamé inoe lam kawan ramé tameu'en kiban tatobat, hana tapeukhem jih, peukhem tanyoe. Han tatem khem, ipeugah sombong that tanyoe, tanyoe teungoh taminta peulanggan. Meunan lah urusan. Ha, sehingga ujong-ujong jih terjadi berlebihan. Hai kehidupan tanyoe dalam dunia nyoe. Ipeugah, bèk taubat ilèe, nyan nyang bèk tapeurunoe. Man bèk teukeudi tataubat, that treuk laén lom, gèt that lom. Han geukira tanyoe tapeumeu'en-meu'en Allah. Memang hana tathèe ka trép ka tapeumeu'en. Memang cit tanyoe nyoe cit udép teungoh meu'en-meu'en, pura-pura lagèe ureueng meu'en jak cing nyoe. Ha, itu nyang keu ureueng maén kelereng, keu ureueng maén guli, keu ureueng maén galah. Ha, salah-salah tapéh keunong babah teuh. Ha. Memang itu nyang teungoh tapeumaén-maén. Kita sedang dipermainkan oleh dunia. Akhirnya kita mempermainkan Allah. Hana patron kehidupan teuh. Masalah lé geutanyoe rhot lom dalam salah, lheueh tapeubuet salah, tatobat rhot dalam salah. Jangan pernah engkau berhenti daripada bertobat kepada Allah. Lheueh tatobat, rhot lom bak thot. Ha, nyoe malam uroe raya, nyoe nyang teuhai pun malam uroe raya, nyoe teungoh beungoh pun nanti beungoh uroe raya ka maah-maah. Ha, malam uroe raya ka tapeuudép, malam uroe raya lah sabab na geupeugah na limong boh malam nyang geupeuudép han geubri éh malam. Barangkasoe mantong nyang tem peuudép limong malam nyan, di saat até manusia ka abéh maté hana teuingat lé keu Tuhan, geutanyoe ureueng nyang peuudép limong malam teutap geubri peuringatan cahaya iman lé Allah Taala, geuteutapkan cahaya iman lé Allah, sehingga geutanyoe han sampai jeuet keu ureueng mumang dalam donya. Malam uroe raya ban doa. Nyan han geubri meujaga, han geubri éh. Ha. Ho cit tajak? Ha. Beribadat. Leubeh-leubeh buleuen uroe raya jih. Ha, uroe raya jih na keistimewaan droe. Ha, bukti jih, ha, uroe raya jih, ha, uroe hareuem puasa trok peuet uroe. Na tamah uroe tasyrik lom. Ha, meunyoe uroe raya puasa, hék tapuasa sibuleuen, tapi uroe raya siuroe sagai. Walaupun dia tapeugah lhèe uroe. Ha, nyan adat geutanyoe. Tetapi berlebaran pada hari lebaran puasa, Idul Fitri, cuman sehari semalam. Tetapi meunyoe haji, 4 hari 4 malam. Uroe raya pun han geubri puasa karena menghormati uroe diafah. Allah Taala mengharamkan hamba manusia berpuasa bak uroe nyan. Man beungoh lé seumayang suboh, teuneuk jak u meulasah, ataupun teuneuk jak u seumeujid dan seumayang uroe raya, geupeugah beungoh uroe raya jih han geubri pajoh sapeue goe, nyan kon puasa, engko imsak. Ha, benteng na nyan masa waktu sama raden. Poh sikureueng ka tapajoh bu, raden ku. Ha, nyan kon meugaden, meugadan pitan. Ha. Mam putra sit, taniet mantong saja lôn imsak karena Allah Taala. Pajan, lheueh seumayang suboh jih. Ataupun hana taniet sapeue jih cit. Nyan adab. Adab geutanyoe menghadapi lebaran haji. Watèe tawoe inan, tapajoh makanan biôh. Ha, nyan lheueh seumayang suboh hana geubri pajoh sapeue. Ha, meusikrek ruti hana geubri pajoh. Imsak. Imsak sesaah. Meunan dalam sunnatullah nyang ka lheueh neuyue bak Rasulullah. Oleh nyan malam uroe raya, tanyoe na bacaan nyang geuyue baca. Mandua uroe raya sama. Bèk tapeuhabéh watèe pat laén. Ibadat jih keudroe tapeukon mak. Tabeudah tajak keunoe, tajak keudéh. Alasan jak mita nyoe, jak mita jih, nyan ka alasan tu. Taci cuba ét nyang ka tabeuet nyoe, nyoe ban lheueh tabeuet, meuteumantong ban lheueh tapeugah lom. Ét na ét tapeubuet. Geuyue baca lam buleuen dalam uroe raya, dalam malam uroe raya. Ha, nyang ladôm geuyue baca lheueh suboh. Oh, meunyoe teukeudi ragu, tahabéh tabaca lheueh suboh. Ét sampai seumayang uroe raya, tabaca aju bandua. Adak pih han timang that watèe, adak pih meulaén bacut deungon tarekat nyang ka lheueh geupeugah, jeuet tabaca lé geutanyoe malam ju. Lheueh taseumayang Isya berjamaah, ha, di antara sikureueng-kureueng peumulia malam uroe raya, sikureueng-kureueng peuudép malam uroe raya, sembahyang Isya dan Maghrib secara berjamaah dan suboh eunteuk tajamaah cit. Nyan ka geukheun geutanyoe ureueng peuudép malam uroe raya. Ha, tetapi nyang lagak jih, lheueh seumayang Isya, seumayang tasbeh. Ha, seumayang tasbeh kan jeuet teuka. Hai pun han jeuet. Ha, teuma kadang hai tapeubuet teuka. Alasan mumang, darah kureueng darah macam lah. Ha, sabab trép that lheueh, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Dalam peuet rakaat geuyue baca tasbeh 300 goe. Pat-pat tabaca, bapak nyang galak geutanyoe, meunyoe ék tabaca bak rakaat phon baca aju. Sigoe dong ju nyoe. Ataupun sigoe rukuk ngon sigoe pingkop. Nyang bak rukuk nyan ju tabaca ban 300 goe. Ha, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Trok bak 55, insya Allah taala ka trok ulèe keudéh bak teumé. Ha. Tetapi dalam kitab, dalam cara seumayang, ka lheueh geupeurunoe keunoe. Artinya membaca yang lebih mudah, tidak terlalu lama, tetapi cukup semuanya. Ban peuet rakaat nyan ka lheueh geupeurunoe cara baca. Ha, na geubaca 15 goe, laén 10, 10 mandum. Ka lheueh taseumayang tasbeh, lheueh taseumayang tasbeh, taduek siat, geuyue baca istighfar. Padum goe tabaca meunurot desya. Jeuet meunan jawaban. Padum goe tabaca biak meunurot desya. Nyan nyang paih jawaban, nyan ka paih. Ha, tahu nyang tapeugah 100, peugah lé jai that goe. Tapeugah 1000, hai rugi ke. Ha, tapeugah lhèe goe. Han sép. Han sép nyan lhèe goe. Mampadub, dub nyang mampu. Nyan malam nyan malam geupeuamphon desya lé Allah. Kon siuroe beuh. Allah Taala geumeujanji sampai 4 uroe. 4 uroe 4 malam. Nyan keujeuet uroe raya haji nyoe hana geubri jak-jak geutanyoe, geuyue hormati keulebihan nyang geujok lé Allah. Perbanyakkan saling memaafkan, meluas-luaskan makanan. Memberi makanan yang luas, lagèe geupeugah dalam kitab. Bak beungoh uroe raya lé geutanyoe nyan geuyue peuék meunyoe jameun-jameun geupeugah na umbul-umbul kuneng. Artinya di pintu-pintu raja, peue ikheun lé uroe nyoe, open house keuh? Ha, open house. Putra house nyan, hana kuteupue droe open, hana geugunong, tak kubaca inai, inai tuléh nyan. Ha, jadi, meunyoe ureueng-ureueng jameun na, meuntri lagèe ulèe balang keuchik lah, raja-raja nyang tokoh-tokoh, nyan gaya rumoh gaya geubuka. Nyan na takalon meuntri di Malaya adat Melayu. Nyang buka aju nyan rumoh raja geubuka. Tamong dari pintu keut, teubiet dari pintu likot. Peue nyang jiangkot bak aju, roh nyang pri. Nya. Uroe kemenangan. Uroe bagi-bagi nya. Itanyong beuleu péng micah sajan teuh. Beuna péng ôn 2000, ôn 5000 lah. Ataupun ôn 2000 meudroe ureueng. Meureumpok ngon aneuk miet siapa pun dia, hei, nyak keunoe jak lé. Peue? Ka na péng uroe raya? Gohlom, nyoe pat na belom dia. Teungoh meureumpok lom jok lom. Tadeuh meureumpok lom jok lom. Karena nilainya berlipat ganda. Oleh nyan bak beungoh uroe raya nyan, tanyoe geuyue gosok ulèe aneuk yatim, tagosok. Meunyoe uroe raya haji na sie keureubeuen lom. Tahadirkan diri tanyoe bak sie keureubeuen nyan. Walaupun tanyoe hana tasie. Mampu tajak mai tanyoe hana tasie keureubeuen. Ta-eu keureubeuen gob. Paleng kureueng jak preh tumpok. Hana ka tadong dai na, na kaya kira roh roh ka. Ha, bin dong bayu aja buka mi. Ha. Leubeh-leubeh tanyoe ureueng nyang meukeureubeuen nyan si geuyue jak geuyue adab. Geuyue mita binatang keureubeuen nyang raya. Pakon geuyue mita nyang raya? Masalah harga hai meunurot raya. Ha, geuyue mita nyang raya, sabab geuyue meuleu-leu darah. Otomatis raya binatang le darah. Darah itu akan menjadi saksi baik di dunia dan di akhirat. Oleh nyan geuyue mita nyang le bulèe. Maksud nyang le bulèe binatang nyang raya badan lah. Itanyoe tasie aneuk kaméng. Bulèe beusadub ngon bulèe lumo. Nyoe meulalu po tan. Han mungken lah sabe. Karena kulét lumo leubeh raya, bulèe jih leubeh jai. Setiap apa yang kita lakukan pada saat demikian. Ha, dan bahkan geupeugah, ha, sunat. Lé ureueng nyang po keureubeuen, geuyue ngieng, nyang gèt tasie keudroe teuh. Ha, meunyoe teukeudi meunyoe tasie keudroe teuh yo, di tanyoe hantom, ha, kub hana jadeh. Ha, kub hana jadeh, jeuet jih keureubeuen. Ha, kub keureubeuen geutanyoe ngon treuk. Ha? Ha, kadang-kadang salah tanyoe hana teunoe. Tayue bak ureueng laén. Deungon talakèe, ha, putra na nih, talakèe keuridaan ureueng nyang jeuet. Neusie that lumo lôn, neusie that binatang lôn. Meunyoe na droe teuh inan, nyan geupeumadai ngon geutanyoe. Artinya jeuet taniet keudroe teuh. Ha, tayue sie mantong bak gob. Ha, óh watèe lé geutanyoe taneuk sie keureubeuen nyan geuyue takeubi. Bahkan na doa, ha, jeuet deungon basa Arab, geuyue baca ngon basa Aceh. Ya Allah, neuteurimong keureubeuen lôn nyoe, ya Allah, nyang lôn persembahkan di ateueh peurintah Droeneuh. Sebagaimana, ya Allah, Engkau telah menerima kurban Nabi Muhammad dan juga Nabi Allah Ibrahim. Ha, ya Allah, neuteurimong lé Droeneuh keureubeuen lôn. Sebagaimana, ya Allah, Droen ka lheueh neuteurimong kurban nyang neulakukan oleh Baginda Muhammad dan juga telah geulakukan oleh Nabi Allah Ibrahim. Oleh nyan, watée ka geuneuk seumeusé, ka jadeh geuneuk sie, tanyoe geuyue dong inan geuyue ngieng. Kecuali ureuëng nyang hanjeuet ngieng darah lah. Meutajeuet ngieng geuyue ngieng. Semua itu akan ada nilai pahalanya. Karena nyan ibadat. Putra teuh nonton leumo geusie, geubri pahala. Karoh trok bak sie leumo ka geujok pahala. Nyang teungoh tapeugah nyoe pahala seumeusé. Nyan ureuëng nyang peugah nyan nam phom teupeu di, geh bak bunoe di. Ha, geh nyang geuteupeue pajoh. Nyang ada droe rumpok rumoh salah jong geuimu. Ha. Ureuëng nyang keurija inan, takeurija lé geutanyoe, nyan bék beuha-beuha nyang geupakat lé ureuëng keurija siat. Oh, kadang-kadang na keureubeuen droe di ramé-ramé. Takeurija ju keudroe teuh. Takeurija ju tasie tatumpok nyang kiban nyang timang hom kiban nyang jeuet tapeulaku. Nyan darah-darah nyang keunong bak geutanyoe nyan, artinya kita melakukan pada acara penyembelihan kurban, geutanyoe tasie, tasie soe jih tapinah bak tuleueng, tatek-tek tuleueng, semuanya nilai ibadah. Peue nyang peureulée talakukan teungoh sie keureubeuen nyan, geuyue takeubi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Nyan sira sie keureubeuen, sira seumeusé nyan. Bék gadoh tamupat. Ah, ni na meujeulaih. Ah, be ureuëng tapeugah itu, sadub ngon bulée leumo itu bi upat. Nyang gadoh beureukat. Gadoh keubeureukadan. Jadi nyang geuyue baca bak malam uroe raya, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun daimun la yamut. Biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun daimun la yamut. Biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun daimun la yamut. Biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Padum goe tabaca nyan? 400 uku. Nyan ka jadi uku. Lhée goe teudong nafah teuh. Mangkiban ben baca. Hék that. Meunyo neubaca bagi, keu soe neubri pahala, keu soe neuhadiahkan pahala. Keu ureuëng syik, keu keuluwarga. Meunyo teukeudi tabaca ata nyan lhée goe tajak bak beungoh uroe raya, nyang ka tajak bak beungoh bak kubu nyan. Geuyue baca paleng kureueng lhée goe. Kalau kamu hadir ke makbarah menziarahi makam siapa saja, setelah geutanyoe baca zikir, bukon tahlil, tahmid, tabaca Samadiyah dan lain sebagainya, jangan lupakan membaca walaupun tiga kali. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit, wa hayyun daimun la yamut, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Lhée goe geubaca. Tajak bak kubu mak tabaca lhée goe, tajak bak kubu yah baca lhée goe. Nan teuduek balasan Allah. 40 uroe, 40 malam, 40 boh kubu di sampéng nyan peungeuh. Na geutanyoe punya serungkeng, neulok dalam mantong. Ha? Sabab hana teuh peugah nyata gaib. Tamong dalam lé tiga. Ha, kita lok dalam teuka trok tanyoe keudeh nyan baru goe tadong. Lhée goe sagai geubaca, nyan ban balasan Allah. Dan meunyo teukeudi tabaca bak malam uroe raya, ata nyan akan geupreh lé Allah Taala, geupeupreh lé Allah Taala, geucatat malaikat uroe kiamat geubalah teungoh mandum. Tajak ateueh tutoe Siratal Mustaqim, tanyoe hana teuthée ka tulông syeuruga geuba. Tapi beuseulama iman bak keu nyan tok teuma teuboh that. Ya, ai baju nya hati. Ha? Nah, nya hai lap. Saboh treuk. 300 goe geubaca. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Nah, trép lé habéh tabaca dah, ya. Peungalaman nyang ka hana trok sijeuem. Dua macam nyang hana trok sijeuem. Tabaca beubeutôi. Bèk tajam that, beurôh. Nyan ata malam uroe raya. Nyan malam uroe raya nyan geuyue baca. Semoga na di antara geutanyoe nyang tatem baca. Oh, taci teh lé, hantom tabaca barokon. Ci teh padum goe habéh. Ha, taduek aju dalam dapur keu taduek lam kama, tatikam tala, ataupun dalam masjid. Leubeh gét tajak masjid taiktikaf. Ha, meunyoe teuka tai masjid, tabloe ié biu. Ha, hai tanyoe ka tawoe gampông. Ha, ka tawoe gampông, tawoe gampông maséng-maséng, tateubiet meulasah, tateubiet masjid. Ha, kana aneuk miet, aneuk miet takeubi, tapakat aneuk miet nyak, jak keunoe takeubi. Putra peureulée peugah, ngat tabloe. Ha, meunyoe ka tatem lé geutanyoe, item aneuk miet nyan. Ha, tabloe ié biu, tabloe kueh-kueh, tapeuseunang. Tanyoe taduek inan sampéng jih, ataupun taduek bak sagoe. Ka hana tatakeubi, soe le pahala tatakeubi ngon tabaca ata nyan. Nyan na peurtanyaan lom, mandua baca. Tabaca ata nyan ilée, baru tatakeubi. Ataupun tatakeubi lam celah-celah takeubi, tabaca lé ata nyan. Insya Allah Taala, hai lôn, lôn kalon. Meunyoe taneuk baca lheueh. Ha, nyang penting bak biasa dan beutatem duek. Aneuk miet nyoe dayah seulama lahé Rohul Mudi, lôn peuwajéb nyan malam uroe raya keu aneuk miet tinggai dayah. Lôn bileueng treuk jeuem. Sabab aneuk miet nyan payah takawai. Ha, tayue duek di sampéng geutanyoe, ataupun taduek meuglông, meunyoe baca rayeuk-rayeuk treb that. Tabaca ubit-ubit tapi burôh. Insya Allah Taala siat ka lheueh. Ha, ka. Óh lheueh bacut treuk, fayanbaghi, maka sepatutnya, keupeue tujuan Iblih ijak culok lam até tanyoe, bék ilée ka taubat. Supaya ngat tatem takhé keupada taubat. Ma nyang beutôi bagi, maka fayanbaghi alla yuakhiruha. Nyang beutôi bék tapatéh Iblih, tapatéh Allah. Fa innal ajala maktumun la yadri mata yafju'uhu. Karena tajak peutempo-peutempo tobat itu menyembunyikan hal yang sangat tersembunyi, yang tidak diketahui oleh siapa saja, kapan datang akan dia itu oleh kematian. Beutôi lé Iblih bék lé ka taubat. Iblih nyang dipeureulée geutanyoe lheueh rhot dalam dosa, beukekal dosa nyan sampai ngon kiamat. Sampai ngon maté tanyoe beukekal. Nyan ka jeuet peugah. Bék ka taubat. Bék pulan, bék pulen, bék nyoe, bék jih. Ka jeuet geutanyoe taneuk tempo taubat. Hana tataubat ilée, tataubat ukeue. Siapa yang melarang? Memang tidak ada yang melarang. Nyan pilihan geutanyoe manusia. Tanyoe nyang peubuet, tanyoe nyang tanggong jaweueb tapeugah. Lôn nyang peubuet dosa, lôn nyang urusan dengan Allah. Boleh engkau mengatakan demikian. Adakah engkau telah terjaminkan? Engkau tahu kapan datangnya kematian? Oh, hana teujan pajan trok maté. Karena hana meujan pajan trok maté, bék tajak mita paki ngon Allah Taala. Tobat ju keudeh. Ha, salah-salah tanyoe nyang ka tabuet salah, tataubat. Ataupun sakét, nyang sakét nyan dapat menghilangkan ingatan. Tanyoe na dosa teubiet raya hana tataubat-taubat, maté hana. Tapi tiba-tiba sakét, gadôh akai, mupungo teuk. Na watée ka tataubat, han tatem taubat, gadôh teurakai, hana lé tataubat. Nyan geusiksa lé Allah Taala geutanyoe berganda, berkali lipat. Peue sabab? Tabeuh-beuh kesempatan. Ka. Wa yajtahidu, dan bersungguh-sungguh ianya seseorang pada memastikan untuk bertobat pada tiap-tiap ijtihad. Karena izir ra'sul mal mu'minun imanun. Karena harta terbaik. Nyoe ka geupeugah kiban cara teumangat tataubat. Kalau engkau jadi orang kaya, maka kamu pasti akan mampu membayarkan semua utang yang telah engkau utangkan bersama Allah. Mangat peue tabayeue, nyan desya nyan utang nyan. Desya nyang ka tapeubuet umpama utang, geuyue bayeue utang nyan. Karena geutanyoe ka talanggar aturan Allah. Kiban cara tabayeue? Ngon iman. Pakon geuyue bayeue ngon iman? Karena izir ra'sul mal mu'minun al-imanu. Sesungguhnya ketahui olehmu, wahai semua geutanyoe nyang hadir bak teumpat nyoe, beutateupeue lé geutanyoe, harta terbaik bagi orang beriman bukanlah kekayaan yang selain daripada iman. Harta terbaik nan teungku. Bagi orang beriman bukan uang nomor satu, bukan emas dan permata nomor satu, bukan pangkat dan jabatan yang perlu dikedepankan, tetapi kekuatan, kekayaan yang sebenarnya yang dimiliki oleh orang beriman adalah iman yang ada di dalam badan. Nyan teungku nyang harta ubé-ubé. Kaya that geutanyoe meunyoe iman tan, papa hi lam donya. Na ureuëng kok kaya, tapi meusidroe syara hana geubantu. Ka leubeh papa bak ureuëng gasien nyoe kah? Hana geuh hana jiteupeue gob. Kaya geuh hana jiteupeue gob, hana peuluang-peuluang haba gob. Dek-dek nyang lé ureueng peugah hana peuluang mantong, peue tapeuluang mantong mangat nyang lé ureueng gasien teuh. Ha, nyang jak barangkaho, mantong gob. Hana bayeue lom. Ha. Orang bentuk ureueng meukarat. Keubah péng nyan sidroe geuh. Ha, nyan beukaya that papa hi. Karena harta yang terbaik adalah iman. Wa qad yazalu, pura ya dan khem lé. Wa qad yazalul imanu bi faqdi taubati. Nyoe na'udzubillah min dzalik. Yang ditakutkan terkadang-kadang hilanglah iman seseorang dengan dia tidak mau bertobat terhadap dosa yang telah dilakukan. Kok iya? Neubikin hana brat teungku tahan tatem taubat. Brat. Dosa yang telah kita lakukan, makin lama dia makin membesar. Dia akan bisa menenggelamkan imanmu. Desya beu. Treb-treb jadi maneuk, rayeuk, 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 rayeuk. Akhirnya, dia akan memadamkan cahaya iman. Ujung-ujungnya, mati dalam keadaan hana beriman. Nyang geuyue tobat, geukarat that, wa yubadiru ala taubah. Segerakan dirimu kalau sudah bersalah, segerakan dirimu untuk bertobat. Kenapa? Karena berbahaya engkau berlama-lama dalam dosa, kematianmu akan berhadapan dengan hilangnya iman di saat ajal tiba. Ya. Kalau tak ngieng-ngieng uroe nyoe, ha? Ha, hai uroe nyoe kana media lagèe tapeugah bunoe. Mengerikan kematian. Iya tu. Tanyoe ngieng nyang mantong udép ngeri. Kita kalon, putoh-toh hana jeuet peugah. Ha, itu bagai, biarlah antara ureueng nyang meuninggai dengan Allah. Tanyoe meudoa kepada mandum-mandum ureueng nyang ka geumeuninggai, nyang ka meuninggai, beuseulamat iman, beugeubri keampunan oleh Allah. Wa syu'mu tamadi, dan brok pegangan, fi zunubi, pada dalam dosa, maka kekal orang itu dalam neraka selama-lamanya. Qala, berkatalah Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, siapa saja yang meninggalkan bersegera kepada taubat dengan sebab memperlambat-lambatkan, akan ada baginya dua kejadian yang besar. Salah satunya, tertinggal ia, an tatarakum dzulmah ala qalbihi. Akan berkekalanlah kegelapan di atas hatinya daripada orang yang bermaksiat, sehingga dia melihat, putra melihat sesuatu yang sangat mengerikan. Ureueng nyang han tem taubat daripada dosa, nyan akan geukeubah lé Allah Taala dalam até sesuatu hal yang sangat menyakitkan. Tika keuneuk maté, treuk upah gurah hi. Kibai lé hi, trok malém mawöt, geujak cok nyawa, nyang geupeuleumah bak mata ureueng keuneuk meuninggai, nuraka teungoh hu, ubena malaikat teungoh geupeusapat apui keuneuk tiek nyan. Han teukeujot? Teukeujot. Nyan nyang buet. Nyang keudua, yu'ajilul mardi annal mauta fala yajidu muhlah li sighalil bil mahwi. Lil mahwi. Bahwa ay yu'ajilahu. Yu'ajilah marid ataupun sakét. Dipeutempo lé ureueng sakét ataupun ureueng maté. Dipeuubat ureueng sakét ataupun maté, maka tidak akan pernah didapati akan tempo untuk berbimbang dengan bertobat di saat dalam keadaan ka sekarat. Walidzalika, dan karena demikian datang bak haba-haba sahabat. Putra neupeugah oleh para sahabat, sesungguhnya kebanyakan daripada ahli neraka yang akan masuk neraka jahanam adalah orang yang memperlambatkan taubat. Dan sesungguhnya orang-orang yang selalu memperlambat-lambatkan taubat, dia akan berkumpul dengan orang-orang yang dibinasakan nanti pada hari kiamat, disebabkan dia selalu dan selalu memperlambatkan taubatnya kepada Allah. Rubba habli mataba hatta atuba. Wa'fu anni faqad aratni dzunuba. Wa ala dini Ahmad fa amitni. Wa ahyi qalbi fi yaumi tahyal qulub. Na doa. Putra na doa. Kejadian ureueng-ureueng awai geumeusyair, peugah. Bak zameun Malik bin Dinar. Jadi Malik bin Dinar bak saboh uroe bak geujak-jak meurumpok ngon ureueng nyang duek bak binéh kuburan. Ha, ureuëng nyang duek bak binéh kuburan, di ureuëng nyang geuratapi seolah-olah gobnyan ureuëng nyang telah menyesal. Ha, jadi óh watée geupeugah haba lé Malik Madinah, rupanya ureuëng nyan ureuëng paling waras daripada ureuëng nyang geureumpok. Maka di antara harapan demi harapan, "Ya Malik, qad hammi alaina al-wuqud. Ya Malik, qad sala ma sadid. Ya Malik, qad asqalnal hadid. Ya Malik, qad nadhahta minnal khulud. Ya Malik, man akhrajna minha fa inna la na'ud." Ha. Putra geuyue baca bak geutanyoe. Ha, geuyue baca bak geutanyoe, artinya meunyoe hanjeuet ngon bahasa Arab, jeuet takheun ngon bahasa droe teuh. Artinya yang serupa dengan nyan, watée taduek-duek. Rabbi, wahai Tuhanku, habli, neubri keu lôn, ya Allah, penyesalan hatta atuba. Nyang meuseuring tapeugah teungoh-teungoh malam, "Ya Allah, pajan neubuka pintoe taubat keu lôn, ya Allah. Meunyoe lôn le that desya lagée nyoe, ya Allah, hana neubi grak até lôn, ya Allah, hana neupeubeuhe lôn, hana neucok lôn untuk neupeutaubat lôn, ya Allah. Bagaimana nanti setelah aku tiada dalam dunia ini, aku menghadapkan alam barzahmu, ya Allah?" Ha, tapeugah meunan, "Ya Rabbi, habli, wahai Tuhan, berikan kepadaku penyesalan sehingga aku mau bertobat. Wa'fu anni, ya Allah, maafkanlah daku ini, faqad aratni dzunub, sesungguhnya daku ini sudah banyak berbuat dosa. Wa ala dini Ahmad faamitni, ya Allah, neupeumaté lôn di ateueh agama Nabi Muhammad. Wa ahyi qalbi fi yaumi tahyal qulub, ya Allah, neupeuudeb até lôn, ya Allah, bak uroe nyang uroe nyan uroe neupeuudeb até manusia-manusia droen, ya Allah. Ahyi qalbi, hidupkan hatiku, ya Allah, pada suatu hari yang hari itu membutuhkan untuk terhidupnya hatiku. Ya mudawil sakam, dawwi sakami, ya ilahi inni alaika hasib. Ya Allah, wahai Tuhan yang selalu mengobati orang-orang yang dalam kesakitan yang berat, neubi ubat keu lôn, ya Allah. Ya Ilahi, wahai Tuhan lôn, sesungguhnya Droeneuh kheueh nyang mampu menghetong segala perbuatan lôn. Wasyfi qalbi minal ladzi qad alawah, qad alah. Ya Allah, sembuhkan hatiku daripada segala sesuatu yang menyimpang daripada apa yang telah Engkau perintahkan kepadaku. Inna sakmi qad hara fihi tib. Tabibi, sesungguhnya, ya Allah, sakit nyang na bak tuboh lôn telah membakar semua tuboh lôn, ya Allah, sehingga sukar bagi tabib untuk mengobatinya. Hanya Engkaulah, ya Allah, yang mampu neupeuudeb até lôn, beuudeb keumbali beutingat keu Droeneuh. Ya mudawil ibad, wahai Tuhan yang mampu mengobati segala penyakit hamba, habli biqarbin, ya Allah, neubri keu lôn untuk toe keu Droeneuh, biqarbin hasyin, an arjuka summa akhi, summa akhib. Ya Allah, neupeutoe dalam até lôn, neupeuduek dalam até lôn rasa keutakutan di ateueh aturan Droeneuh, ya Allah, sehingga tidak berani lôn tinggalkan peurintah Droeneuh dan lôn hana berani untuk lôn langkahi putra nyang neularang lé Droeneuh. Wa aqalla arasti wa jadli biqarbin, inna da'i biqarbi minka yatib. Ta'sat lailata asiyatuka fiha, qad taqadat, qad taqdatu wa ismuha li nasib. Ma ihtayali wa qad asaituka jahilan, kaifa la astahi wa anta raqib. Ya Allah, sebenarnya lôn menyesal, ya Allah. Lôn, ya Allah, le that salah, lôn, ya Allah, le that ka lôn peubuet buet nyang neularang lé Droeneuh, ya Allah. Ha, nyan titaéh malam tapeugah, tameuratoh ju sidroe teuh. Ha, dang-dang teungeut, bèk tapeuteungeut droe ngon api. Ha, cok api peumati nyan tapeuduek jaroe ateueh talak nyan, tareunungkan segala perjalanan geutanyoe nyang ka lheueh talangkah dalam dunia nyoe, seberapa banyak benar dan salah nyang ka lheueh tanyoe lakukan. Memang nyang taakui lé geutanyoe ureueng nyang beriman, meunyoe bit ka geubri keuyakinan, keusadaran di Allah, le salah ngon beutôi. Tapeugah, "Ya Allah, Droeneuh nyang ék peuubat lôn, ya Allah, laén han ék jipeuubat, ya Allah. Droeneuh, ya Allah Taala, nyang tueng lôn, nyang laén han ék jitueng, ya Allah. Ya Allah, ya Rabbi, sesungguhnya sangat sedikit perbuatan baik lôn. Nyang le lôn lakukan adalah sesuatu yang dapat menjauhkan lôn dengan Droeneuh, ya Allah. Paki lôn, ya Allah, meunyoe jiôh ngon Droeneuh. Uroe ngon malam, ya Allah, lôn peubuet maksiat. Setiap malam aku bermaksiat kepada-Mu dengan bermacam-macam maksiat. Dan, ya Allah, lôn peugah bak Droeneuh, sungguh berlalulah, sedangkan dosa lôn cukup meutumpuk-tumpuk ka, ya Allah. Ma ihtiyali, tidak ada kekuatan bagiku, ya Allah. Lôn hana mampu, ya Allah, Lôn kubah segala sesuatu keinginan jiwa lôn karena lôn leumoh. Lôn han sép ileumèe, iman lôn leumoh, ya Allah. Nafsu lôn rayeuk. Ya Allah, hana hilah bagi lôn. Padahai lôn, lôn peubuet desya keu Droen jahilan, bukan dengan pilihan hati, ya Allah. Lôn sabe-sabe lôn peubuet desya, ya Allah, dalam keadaan lalé. Gara-gara bangai ku, ya Allah. Gara-gara han sép ileumèe, ya Allah, hana lôn turi Droen. Sehingga lôn roh lôn peubuet maksiat kepada Droen. Kaifa la astahi, bagaimana aku tidak malu kepadamu, ya Allah, padahai Droen uroe malam sabe-sabe neukalon keu lôn. Meunyoe deuh tadeungoe geukheun lé Allah, "Hai manusia, meunyoe kah kapeugah lôn sabe-sabe kukalon teuh kah, pakon teuh kapeubuet maksiat?" Ya Allah, lôn, lôn peubuet maksiat keu Droen, ya Allah, bukan dengan kesadaran lôn. Selama lôn sadar, ya Allah, saya tidak mau berbuat maksiat. Man nyang ka tapeubuet maksiat, peue hana sadar geutanyoe. Hakikatnya, orang yang berbuat salah, kamu dalam keadaan gila. Nyan beutôi. Tanyoe tapeubuet desya barangkasoe, peue lôn peue droen. Meunyoe tanyoe sadar tapeubuet desya keu Allah. Eh, tajeuet. Hai, nusut. Meunyoe teukeudi teungoh sadar, tajeuet peubuet desya keu Allah. Berarti tapeubuet desya nyang keadaan tanyoe pakriban? Pungoh lah. Meunyoe hana pungoh, hana tapeubuet desya. Oi, lôn hana pungoh, ku kalau kujak ku pareksa rumoh sakét jiwa jih, peugah lôn ka puléh. Kayue woe ureueng nyang ubat-ubat kali ibi. Tanyoe peugah, gila yang sebenarnya melupakan perintah Allah. Nyan yang bermasalah. Wallahu a'lam. Tajeuet nyan ilèe. Jadi, na pertanyaan empat dari toko limong-limong. Bagaimana cara kita selalu taat kepada Allah dan Rasulullah? Kiban cara tanyoe beu-ék tataat sabe kepada Allah dan ke Rasulullah? Jawaban termudah dan untuk tanyoe ingat, supaya ngat selalu hadir rasa takut geutanyoe kepada Allah, janganlah berbuat salah. Meunyoe tanyoe tapeubuet salah, nyan ujong-ujong jih berarti geutanyoe hana tataat kepada Allah. Kiban cara ngat taat kepada Allah? Meunyoe bit tatanyong, kiban cara lôn ngat taat kepada Allah? Jangan pisahkan diri daripada belajar ilmu agama. Karena Nabi ka lheueh neupeugah, "Man tafaqahu fi dinillah," ureueng yang selalu setia dengan ilmu agama, maka orang itulah yang sebenarnya takut kepada Allah. Yang kedua, bagaimana yang dikatakan jin, syaitan, iblis? Ha, kiban hi awaknyan Nabi ya, puna saboh gampông. Jadi na pertanyaan empat, kiban jin, kiban syaitan, kiban iblis. Lhèe awaknyan, puna sapat gampông, saboh jurông, ha, beda. Ha, peue beda jin, meunyoe teugeukheun jin, jin sama lagèe geutanyoe. Makajih hanjeuet kheun-kheun lagèe jin kah. Nyang beungèh jih kheun lagèe ureueng kah. Ha? Sabab, "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun," dalam Al-Quran. Allah Ta'ala neupeugah jin ngon manusia. Ada dua makhluk yang diperintahkan selalu berubudiyah kepada Allah. Teuh, jin ngon manusia sama-sama na perintah Allah. Ha, dan jin na nyang beriman, na nyang hana iman. Lagèe ureueng cit lagèe manusia, na iman, na nyang hana iman. Man meunyoe syaitan bagi, syaitan, meunyoe secara namanya, "Inna syaitana ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya." Nyan syaitan geukheun. Nyoe tacok ata potongan nyang na lam Quran. Meunyoe lam Quran neupeugah, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Kana takheun syaitan na. Hana takheun lé geutanyoe, "A'udzubillahi min iblisi rajim." Tapi nyang takheun syaitan. Padahai ditanyong nyang paleng brôk akai iblis. Nyang kubé buet awaknyan soe lé. Jadi, 'oh watèe geukheun syaitan, syaitan meunyoe dalam gambaran Al-Quran, "Inna syaitana ya'idukumul faqra wal fahsya." Óh lheueh nyan dalam ayat nyang Quran, dalam ayat Quran lom, peue nan? "Wala ta'budu syaitan, innahu lakum aduwwum, wala tattabi'u khutuwati syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Jangan engkau ikuti jejak langkah syaitan. Sesungguhnya syaitan itu adalah musuh yang nyata bagimu. Nyang tukang daya Nabi Adam jameun tho. Peue Iblih, peue syaitan. Dalam Quran geupeugah. Ha, dalam Quran geupeugah. Ha, peue Iblih, peue syaitan nyang karu ngon Nabi Adam jameun. Geupeugah dalam Quran, Ubena malaikat semuanya bersujud kepada, illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Yang tidak mau bersujud kepada Adam hanyalah iblis. Dia enggan, dia tak percaya Adam itu adalah orang, salah satu makhluk yang Allah Ta'ala ciptakan, yang di hadapan Allah, Iblih langsong ipeugah, "Lôn hana kusujud meunyoe keu Adam. Meunyoe keu droeneuh ya Allah, barangkajan kutem. Tapi meunyoe keu Adam hana mungken." Pakon? Banoe hana ie. "Ana khairun min, lôn leubeh gét bak jih." Geutanyong lé Allah Ta'ala, "Pakon teupeue kah gét kah ngon jih?" "Khalaqtani minan nar wa khalaqtahu min tin." Neupeugét lôn bak apui, neupeugét jih bak tanoh. Man soe peugah bak kah gét apui ngon tanoh? Hayeue lah apui bah. Nyan peundapat droe Iblih teukabô jih. Itanyoe nyang menjadi pertanyaan, pat beda toh jin, toh Iblih, toh syaitan? Buat dia abang, eh? Hah? Nyoe nyang toh nyang tuha, biar tanyong, eh? Nyang toh abang nyang tulot. Nyang toh nyang kubé buet. Jin secara kumpulan, jin nyan adalah makhluk yang hidupnya sama lagée geutanyoe. Cuman jih hana teumpat. Pat teumpat jin, papan nyang taduek geutanyoe. Tapi beutateupeue awai duek jin nyang taduek geutanyoe. Nyang kaya até mita karu siaga ka trek geutanyoe awai gob duek. Jin hana berhak jual beli. Pemilik abadi nyang na dalam dunia nyoe makna abadi dang-dang maté teuh. Tanyoe. Nyang na ijab kabul lam donya nyoe. Tanyoe, tanyoe nyang na berlaku jual beli. Nyoe lam keudè nyoe. Soe awai trok tanyoe ngon awai nyan? Awai trok nyan. Nyang keujeuet teutapeuduek barang inoe, teutangieng beungoh keudè nyan biasa. Ha, kadang jih pih teungoh keureuja. Ha, bak soe meukat, wallahu alam, peue keureuja bang pun hana teupeue. Bajai cok gaji pih hana teujan. Ha, ijih kadang-kadang ijin nyoe jih na usil droe. Ha, teungoh pukon keu galak-galak droe, teutajak geutanyoe keunan palang mon kan. Ha. Kana pih jih teungoh itong nyan, teungoh tatong nyan man keujeuet ih. Ha, pat tatulak pintu, deuh keu sigoe. Blak deuh, hana meuho tajô peugah deungon gob tong nyan. Nyan tadrek geutanyoe awai gob jak. Ha, na éh-éh jin, nyan nyang hana muphom lôn. Ha, peue na éh, tapi meunyoe Iblih hana éh. Nyan ka pasti. Man syaitan, hai gohlom trok keunan nyang baru trok bak Iblih. Iblih hana éh, ka lheueh na urat teumanyong jameun. Na sidroe ureuëng geujak bak Hasan Al-Basri gak teumanyong, "Ya Aba Abdullah, lôn jak keunoe lôn teumanyong bak droe. Na peurtanyaan bak lôn nyang han ék kujaweueb. Oh, soe nyang kutanyong han ék jaweueb. Nyoe keuh nyoe hana kutuho tanyong lé, kutanyong bak droe. Peue teuma peurtanyaan droe? Lôn keuneuk tanyong bak droe nunggu." Nyoe bahasa tanyong. Meunurot droe teupeue, Iblih pajan éh? Heh, geukhem Hasan Basri. Teukhem. Berarti ubé nan ka dub nan ka trép udeb lam donya ka putéh ôk gohlom na ureuëng teumanyong keu nyan. Tanyong lé Hasan Basri bak kampung droe. Ngura that peurtanyaan gob. Kon ngura, aku bèk neumeukhém. Hai kupike lé droe ku keu Iblih nyan. Pakon hai neupike keu Iblih? Meunoe. Lôn kuat tanyong bak droe Iblih pajan éh. Nan teupeue peureulèe lôn? Peue? Keuneuk seumayang até éh jih. Meunyoe kungieng sabe-sabe, kuseumayang sabe-sabe peukaru lôn. Ihue pikeran keunoe, ihue pikeran keudeh. Nyoe keuneuk seumayang até teungeut jih, pajan éh lé jih. Geujaweueb lé Hasan Basri, "Hana éh jih, meunyoe éh jih, peunoh syeuruga." Iblis sedetik pun dia tidak tidur. Sedetik saja dia terlelap di dalam tidurnya, maka seluruh isi dunia akan bebas daripada neraka. Meusidroe makhluk hana lé nyang hana meuiman, mandum meuiman. Rayeuk peujuangan. Hai. Oh ya, ya. Sidroe di lam neraka nyang keujih meujaga ima beh. Man ék jaga sidroe, nyan barô ilantik ngon. Ha, meunyo sidroe ék jaga ai. Ha, sabab Iblih nyoe jih na bukon jih nyan berkuasa. Ha, jih na judan, na teuntra-teuntra. Teuntra jih geuboh nan deungon syaitan. Bahwa syaitan, "Inna syaitana ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya." Sesungguhnya syaitan itu adalah makhluk yang memerintahkan kamu Yang membisikkan di hatimu, "Ya'idukumul faqra." Bék ka meuseudeukah papa keuh, bék ka bantu kon nyan, bék ka jak jok le-le that kon ka mangat mita péng. Nyan Iblih. Oh, nyang geukheun syaitan. Syaitan dua macam. Na nyang hana deuh, na nyang deuh. Lakoe hana kriet, peurumoh kriet. Nyan peurumoh nyan syaitan. Peurumoh hana kriet, lakoe kriet, lakoe nyan syaitan. Lakoe hana kriet, peurumoh hana kriet, ma tuan kriet, syaitan. Pakon, syaitan adalah makhluk yang membisikkan bagi orang yang ingin bersedekah, "Jangan engkau memberikan, engkau itu akan fakir." Ilawan Allah jih. Jih selalu bertentangan dengan Allah Taala. "Wa ya'murukum bil fahsya," yang namanya syaitan, dia selalu berusaha, baik syaitan secara alam nyata ataupun alam yang gaib, dia bekerja sama untuk mengajak manusia berbuat kejahatan. Ureuëng nyang pakat ureuëng laén bak buet brok, nyan kon ureuëng nyang kubé buet. Ureuëng nyang ka dikuasai lé, ditalbis geukheun. Ditalbis lé syaitan. Manusia mantong nyoe manusia utuh, tetapi pikiran ureuëng nyan ka ditalbis dengan pikiran syaitan. Watée takheun, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," nyan syaitan barang-barang kadi keunoe. Kadang si aneuk, kadang si peurumoh, kadang si droe teuh. Meunyoe droe teuh kriet, nyang keudroe teuh Iblih ju. Nyang keudroe teuh syaitan ju. Artinya dalam até geutanyoe dipengaruhi lé syaitan. Semoga teulapeh lé ka jeuet nyan. Oleh nyan daripada toko Sunan, peue nyan? Sos. Pak nyan. Nyan pak lama nyan, Pak? Hah? Bireuen cit. Meunyoe hana takasat bak taboh hadas ubit ataupun hadas rayeuk karena Allah, peue han sah meusuci meunyoe teukeudi untuk, nyang geuyue tanyoe tarah ié teuh. Ha, nyang teutarah ié ataupun tatueng ié seumayang, nyan geuyue kasat, meunyoe hana, han jeuet keu meusuci, walaupun badan ka abéh bulut. Meunyoe bak manoe wajéb, nyan cit geuyue kasat beulillahi taala. Nawaitu nyan bahasa Arab. Na takheun ngon hana takheun, nyang intinya sahaja lôn manoe wajéb karena Allah Taala. Ataupun sahaja lôn rafa hadas nyang rayeuk di ateueh tuboh lôn karena Allah Taala. Meunyoe teukeudi takheun tok, sahaja lôn rafa hadas nyang rayeuk di ateueh tuboh lôn, hana takheun karena Allah, ék sah? Sah. Nyang han sah meunyoe hana taniet. Nyang han sah. Man, hana kukheun karena Allah Taala, man karena soe cit? Geu ureuëng seumayang, saja lôn seumayang peureulée Isya, peurakaat lôn hadap kiblat, lôn ikot imum karena Allah Taala. Man karena meunyoe kon karena Allah Taala, karena soe? Teupeue karena? Ka hana karena laén kecuali karena Allah. Nah, kaya geupeugah kheun karena Allah Taala sunat. Kheun dalam até karena Allah, nyan sunat. Meunyoe hana takheun, nyang niet sah. Teuma geuyue kheun karena Allah beu, ngat terbantu pergerakan anggota, lebih teringat hanya karena perintah Allah. Ha. Jadi pertanyaan bunoe, meunyoe hana takheun, hana takasat lillahi taala. Ha, pakriban? Taniet na, teuma hana takheun lagée bunoe, lagée bak niet seumayang. Saja lôn seumayang peureulée Maghrib lhée rakaat lôn hadap kiblat, ha, karena Allah Taala, hana takheun karena Allah. Saja lôn seumayang peureulée Maghrib lhée rakaat, Allahu Akbar. Ka lé. Taseumayang tiep-tiep karena perintah Allah, tapi nyan meuri kureueng adab teuh. Hana göt, ulo-ulo. Trép-trép beunteuk kok ihue toh laén. Ha, jin kata kana. Ha. Yang selanjutnya, pertanyaan yang keempat dari toko Sunan. Apa hukum bagi orang yang tidak memperingati hari lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Oh, kureueng aku. Ha, mulod lé buleuen-buleuen haji. Nampak tanyong ureueng nyan. Peue huköm han tatem bagi ureueng Islam umat Nabi Muhammad nyang han geutem peuingat Maulid Nabi? Kureueng etika. Tidak mengakui, tidak senang, tidak bahagia di atas kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang sangat ditakuti, di saat geutanyoe han tatem peugöt maulid, trép-trép akan terasa dalam hati tanyoe kehadiran Muhammad adalah biasa-biasa saja. Hai trok bak tingkat lagèe tangieng lawét nyoe, na ureueng nyang beungèh watèe na ureueng peugöt Maulid Nabi, ureueng peringati Maulid, gob beungèh. Nyang keubeh buet nyang paleng beungèh ateueh lahé Nabi Muhammad Iblih. Nyang paleng sakét até di ateueh lahé Nabi Muhammad sehingga jiplueng meuadeuh nangis mazhab tanoh. Nyan ban beungèh di, sabab silap i. Geupeulalé-peulalé, geupeulalé-peulalé lé Allah Taala nyang geuyue bak malaikat, dudoe lahé-lah Nabi Muhammad. Iblih hana jirumpok kalon Nabi Muhammad. Hana jirumpok kalon Nabi Muhammad lahé. Aléh pat lalé keumawi meulé. Na keu lalé, teupeue sigoe kai beudôh cahya. Jimoe Iblih, iplueng dari masyriq sampai maghrib, imupép-pép 24 jeuem. Thoi tina, thoi meukali tina. Beungèh that-that. Pakon, ngon trok Nabi Muhammad, hancurnya perjuangan dia yang beribu-ribu tahun. Ibadah awak nyoe jak peugah Nabi Muhammad hana beureh, poh hana beureh, jih hana beureh. Ha. Meunyo na ureueng peugah hanjeuet peugöt Maulid Nabi, meunoe takira, "Auzubillahi minasyaitonirrajim." Ha? Ha. Olehnya yang selanjutnya dari Sunan Anderwar, dosa apa yang tidak diampuni oleh Allah? Murtad. Tapi geuyue taubat. Mana geupeugah dosa nyang han geupeumeu'ah lé Allah Taala? Na dosa padum-padum macam nyang hana meu'ah. Termasuk nyang paleng brat dosa syirik nyang hana meu'ah. Na lom dosa nyang hana meu'ah. Dosa teuk, dosa su'il akhlak. Buruk akhlak. Nyan payah untuk meu'ah, kecuali dengan taubat nasuha. Man lé ureueng murtad ikat nyan geupeugah hana geupeutaubat geuh. Artinya amalan yang dia kerjakan dibatalkan dan yang dia tinggalkan selama dalam keadaan murtad diperintahkan untuk diqadhakan. Ha, meunyo teukeudi geuh nyang geumucab balek, geuteurimong lom lé Allah. Ha, Allah Taala geuyue taubat. Ha, innallaha tawwabur rahim. Mana geupeugah lam Quran kecuali syirik, meunyo syirik hana geupeumeu'ah, raya that dosa nyan. Meudosa-dosa laén han geubri peubuet pulom dosa syirik. Nauzubillah min dzalik. Oleh nyan, pertanyaan selanjutnya, bagaimana cara kita mengalahkan hawa nafsu? Kiban tajaweueb. Sabab peue-peue nyang tapeubuet hana talu-talu ilôn. Tapeugah taneuk peutalu hawa nafsu ngon puasa. Sibuleuen baroesa tapuasa, gohlom trok puasa lom, kabeh puasa baroesa. Berarti hana talu cit. Bahkan lam buleuen puasa, nafsu nyan na meusaboh nyai meurabak. Kiban cara tapeutalu nafsu? Nafsu itu akan kalah dengan memohon pertolongan Allah. Dengan cara mengikuti bagaimana gerak-gerak langkah yang dapat mengalahkan nafsu. Na cara peugadôh nafsu geuyue puasa. Na cara ngon tameuseuleuah, tameudoa bak Allah. Selanjutnya, untuk menghancurkan nafsu amarah, perbanyakkan membaca la ilaha illallah. Nah, teuma meunyo ka tabaca la ilaha illallah, beujai, tapi beumuphom. Insya Allah Taala, nafsu nyan akan kalah. Tueng seumayang itu nyang beuna. Tatueng seumayang nyang 24 jeuem nyang beuna uduk seulama sadar tatueng seumayang. Pakon? Ngat meutheun jih beujeuet. Dan dengan cara-cara yang lain. Na pertanyaan nampak sama tu? Pakon dalam surat Al-Fatihah hana geupakèk tujoh boh huruf? Nyang peurtama, dad, shin, kha, sin, fa, zai, jim. Oh, ya bileung. Aneuk miet manyang daripada Sunan Kid, aneuk miet. Kai tuléh-tuléh, geura mudah duku, ada. Nyoe tunda siat. Mungkin Jumat ikeue lheueh uroe raya treuk. Hana lôn jeuet jaweueb sabab hana abéh tinggai. Meunyoe ét noe ka trok kajak beuet, kupeue ka teubiet dayah nyoe ya hireuen. Nyoe ét noe ka trok ibeuet, bang. Meunyoe tatusoe awak tuléh nyoe lheueh uroe raya peudong balée yue seumeubeuet, meunyoe hana bak nyan balée ikat. Oh ya boh-boh. Nyoe na sama aku lé dah. Jadi aneuk miet, aneuk miet. Jadi nyoe jawaban jih Teungku Asyraf neukalon siat lheueh uroe raya, meunyoe teukeudi dang-dang trok lom. Neukalon bak Tafsir Jalalain. Jilid ha, bak surat Al-Fatihah. Bak surat Al-Fatihah, di miyueb jih, lheueh neupeugah mukadimah ini tu dum kabeh bandum. Maka di dalam jih bak Sawi, bak syarah Jalalain, ada pertanyaan. Ada beberapa huruf daripada huruf hijaiyah yang tidak dihadirkan di dalam surat Al-Fatihah. Salah satunya dad, shin, kha, sa, fa, zai, jim. Kenapa ini huruf tidak ada? Meunyoe hana rumpui kitab lam mantong, biasa hana kitab nyan lam mantong. Nyoe lôn lakée meu'ah bak gurée nyang teumanyong. Walaupun droe aneuk miet tapi syiek pertanyaan. Meunyoe jeuet lôn saran, di uroe raya nyoe neupeuturi droeneuh, neutangieng tanoh pat nyang kosong, tapeudong balée keu droeneuh. Insya Allah, meunyoe droeneuh gohlom neumeukawen, tamita dara barô, jeulamé, insya Allah tatanggong. Pun woe tinggai tacok inoe putra nyang peukat. Sayang ileumé nyang na bak droeneuh. Yang selanjutnya, harta warisan nyang ka geukeubah lé ureuëng syik hana geubagi-bagi. Hana geubagi-bagi lé keu ahli waréh. Peue na reuncana reupah ata abu kah? Peue huköm harta warisan nyang ka geukeubah lé ureuëng syik, hana geubagi lé ahli waréh? Nyoe hana kudeungoe. Hana kudeungoe muphom. Ureuëng syik ka meuninggai, harta na geukeubah, han geutem bagi. Soe nyang han tem bagi nyoe? Ureuëng syik peue ahli waréh? Peue han geutem bagi lé ureuëng syik keu waréh? Artinya keu ureuëng tueng pusaka. Kiban muphom? Peue huköm harta warisan nyang ka geukeubah lé ureuëng syik, tapi hana geubagi-bagi, hana geutem bagi lé ahli waréh? Meunan nyoe takira. Nyang taneuk peugah meunoe, na ureuëng ka meuninggai, harta pusaka ka icok lé sidroe ureuëng. Hai peugah droe keu rimueng. Soe nyang meukaleueng ikréh? Bahaya engku. Keu soe bahaya? Keu jenazah. Peue huköm menguasai harta warisan? Haram. Karena pada harta nyan na milék ureuëng laén. Sidroe ayah meuninggai, harta ka geumat lé mak. Geukheun lé mak, "Seulama gohlom maté lôn, sineuk hana kuweuek. Meunyoe teukeudi ka lakée weuek, bayeue ie susu lôn." Nyan ilham ma nyan. Brat geumat nyan. Nyan payah tensi darah, mungkin teulat keunong corona geuh nyan. Hanjeuet adat sidroe mak, nyoe huköm tapeugah ilée, keu masalah adab tanyoe aneuk, nyan teuseurah. Hai lôn meunyoe lôn pribadi, meunyoe tanyong bak lôn, meunyoe meunurot droen kiban Nabi ya, meunyoe bak lôn laén na lom kutamah keu mak aku. Pakon? Kita hadir ke sini bukan karena harta. Sebelum harta itu kita tahu ada, kita tidak akan pernah tahu apa-apa kalau kehadiran kita tidak dilalui dengan proses perjuangan orang tua. Kiban taneuk bayeue darah mak teh? Kiban taneuk bayeue darah ayah teh? Nyang keujeuet lôn secara pribadi watée nyan, lheueh meuninggai almarhum ayah lôn, teutap balik-balik lom keudéh u dayah, jak aju lagée biasa dengan segala perjuangan, dengan tertatih-tatih, dengan dukungan teman-teman. Peue na ni nasihat-nasihat daripada gurée-gurée peutheun droe. Watée dudoe ka meuhi rayeuk lôn bacut, hai peue ka rayeuk, ka geupeukawen. Beudôh woe u gampông lôn jak pareksa nyang teuh pusaka jatah lôn. Ilôn nyang lôn turi ata geujok lé almarhum yah lôn sagai. Na tanoh bacut, ka lheueh geupeugöt surat ateueh nan lôn. Ka lheueh geupeuleumah bak adék-adék lôn, nyoe memang ka geujok keu lôn. Maka watée nyan, lôn peugah bak Abi, lôn peugah bak Abati, Abati Kuta Krueng, Abi Nas, lôn undang awak nyoe mandum, adék-adék, duek trok i rumoh, i lôn teungoh. Lôn puwoe peurumoh lôn, supaya jangan ada pertanyaan-pertanyaan nanti. Tanyoe ka tameukeuluwarga. Lôn cok tanoh nyan, lôn peugah bak Abati, Abati peubloe that tanoh nyoe keu Abu. Meunyoe kon keu Abu, hana lôn peubloe. Padub nyang neubloe lé Abu teuseurah. Geutanyong lé mak lôn, keupeue tapeubloe teuma nyan hareuta biôh, tageujok lé bapak jameun keudroe na. Hana peue mak, tapeubloe ju keudeh. Dudoe ka jadeh peubloe, dudoe geutanyong sigoe treuk hana mangat até, keupeue teuma nak peubloe tanoh nyan. Peue teuma salah tanoh nyan, na meudeh kan jeuet tajak-jak u blang soe-soe nyang jak. Hai mak, nyan tanoh adak tajak u blang sampoe ngon meuninggai, ateueh ateueng han meuninggai, han kaya teuh. Han tawoe-woe i blang, taéh tacrot ateueh ateueng han kaya teuh. Bék u blang. Mangkeupeue peubloe? Lôn peugah bak Bati, "Ya Bati, meunyoe teukeudi ka neujok péng lé Abu, neucok péng nyan neujok bak Abi, Abi lôn lakée bantu siat, kadang hana watée lôn, hana lôn tu'oh bak nyoe." Pajan Abi jak seutur haji, neuseutur haji mak that. Barô geumoe mak lôn. Beu raya geuklik. Bèk neuklik mak, nyoe ilée nyang ka lôn teupeue ju. Nyan biôh hareuta nyang neukeubah lé almarhum bapak geujok keu lôn. Ka lôn teurimong dan nyoe mak ka tapeubloe hareuga jih. Neucok keudroe neuh, neujak seutur haji, nyang leubeh bak nyan Abati, neubadal haji almarhum. Lôn hana kupeureulée kata nyan. Kon sombong, kon kaya, kon ini, kon itu, teutapi lôn yakin udeb lôn ka indang nyan. Ka keupeubloe. Nah, artinya hana peureulée tanyoe tacok ata nyan. Kalau seandainya mantong na ureuëng chik leubeh gét talegalkan ju mandum. Geutanyoe mantong mak ayah teuka meuninggai. Na mak teuh mantong i rumoh. Ha, tapeugah ju bak nyan, mak. Ha, seulama mantong na droe, bèk neuweuek tadi bah bak droe na ju keudeh. Nyan neupeubloe ju keudeh hana peue-peue. Hana roh kamoe tukang mita nyan. Hai ngon abu geutanyoe jameun. Geujak lét bui geuduek geuh alah hana ipok lé bui. Ha, awak teuh rayeuk tanyoe ka tarupa hana pikeran geutanyoe nyan. Ka beungéh dah hana geubagi ni tu tu. Teutapi meunyoe ka timbul dawa nyoe payah bagi. Pakon? Meukarat ureuëng nyang na dalam alam barzakh. Ha, ureuëng nyang na lam kubu jra geuh. Ha, nang keujeuet geupeugah peue? Bèk kubah harta kepada keluarga, kubahlah ilmu agama. Ha, hanjeuet peumuri harta bak aneuk miet, bak aneuk, hanjeuet. Nyan adab. Hanjeuet peuturi dari manyak, hanjeuet peuturi. Teuma tika taturi, tika peuturi nyang keu lagèe geutanyoe. Artinya banyak kejanggalan-kejanggalan dalam kehidupan yang gét bagi. Meunyoe memang na harta pusaka, harta warisan, bagi secara adil, secara aturan, peureulèe huköm peurae meunyoe ka dawa. Tapi meunyoe tameujeuet-jeuet, nyan hana peue-peue, bagi ju lagèe iya. Na mesti dengan cara peurae, dengan rumus peurae, peureulèe keu rumus peurae meunyoe ka paké. Nyan ka payah seutôt rumus peurae. Tapi meunyoe meujeuet-jeuet dengan sesama keluarga, tabeudôh geutanyoe nyang tuha tapeugah nyak. Ha, tapeugah bak adék tanyoe nyang inong. Adék, droeneuh ureueng inong. Ha, droeneuh nyang tulot. Ataupun droeneuh ureueng droeneuh nyang inong-inong. Nyoe ureueng droeneuh cok aju nyoe, teukeudi neupeubloe pih mudah. Sabab droeneuh hana treb lé nyan kadang nyang kana meukeuluwarga, kana seutôt lakoe neuh. Adak neupeubloe bagah lagot. I kamoe ya agam jeuet mita nyang laén. Ha, artinya meunyoe dengan secara peue nan ni, meujeuet-jeuet. Nyan hana payah keu huköm peurae. Peureulèe keu huköm peurae, watèe ka meutunyok-tunyok mata. Ka pakat peugah meunoe, ka pakat peugah meudéh. Oh, nyan ka payah garéh. Nyan ka lagèe garéh aturan faraid. Ha, lagèe ayat Quran. Ha, cuma meunyoe teukeudi na harta pusaka leubeh gèt. Pajan lé tabagi harta pusaka nyan? Hana payah preh neujong. Ha, teungoh ureueng Samadiyah nyan taweuek je preh. Nyan ka meukarat that, meunaleh mah. Sabab watèe ka meuninggai po, nyan langsong pinah keu ureueng udép. Tapi bèk sampai that takara ku jipoh lé ureueng ngon tabak teuh. Igoe ibeudôh ya Samadiyah bak ya, tanyoe tameudawa bak taweuek saka. Nyang guna ureueng geuweuek droe bak saka. Malam nujoh, idroe kuna kujak teuga bagah-bagah ku awoe. Rupanya roh dalam weuek pusaka, lam weuek peurae, ruti-ruti uni brih weuek. Ruti uni brih ureueng jak-jak, ureueng meuninggai geuba. Nyan ban peue nan ni. Konflik nyang na dalam keuluwarga nyan. Nyang bèk tanyong pat. Nah, dan ka jiniep nyang keuneuk peugah kon. Nah, meunyoe jiniep lôn hana jak-jak. Ha, na bang-bang. Nah, kamoe nyan teuh meuteudeh keudeh jak-jak bak acara na peurai nyang ketiga nyang geulangkah. Nyang kaya ureueng polsek jiniep. Ha, nyan biasa meunyoe ka seng-seng nyang kamoe ka meujak. Ha. Tapi meunyoe hana seng-seng-seng hana, geuweuek ju keudroe maséng-maséng na. Artinya na keujadian lôn kalon geupakat jak lôn. Paih na lôn daerah nyan. Hana jadeh lôn ikuti lôn beudôh lôn. Pakon? Ngeri. Saka ureueng jak peunujoh. Kana geuti saka lé ureueng kilo leupah. Kau keunoe teungoh kilo lian na ureueng mé saka, na ureueng mé ruti nibih, na nyang mé kueh tikoh. Ha, ilikot droe kueh lé na pakat uek kueh ho. Nyang jeulaih mandum pakat uek, beuade keu. Trok bak pingan, Ustaz. Nyan 'oh watèe ka karu, keupeue teungku lagèe nyan keuluwarga? Pakon sampai timbul teujadi lagèe nyan? Itu karena minimnya ilmu agama. Semoga han trok lah bak keujadian lagèe meunan bak geutanyoe. Nah, tameudoa bak Allah Taala beubeureukat udép tanyoe, nyoe taduek nyoe siat nyang ka lheueh tapeugah sikrek dua, semoga beureukat geubri lé Allah. Beuneuputroh pahala lé Allah Taala duek geutanyoe nyoe keupada mak dan yah tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah, keu geutanyoe nyang tabeuet beuistiqamah dalam ibadah, dan beuneupajoh lé Allah Taala daripada segala bentuk kesalahan maksiat kepada Allah nyang ka tapeubuet dosa kepada Allah. Semoga segera Allah Taala neubri keberanian geutanyoe untuk bertobat, meminta keampunan di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Sallallahu إن الله وملائكته يصلون.